Watsina commentaire zindji. Handitsa barua, hende haitowa public. Yapvo hanandzisha ni swanada. Mndru aka raisi. Ngapvo namba élégance hau respect. Nge utsunandzisha barua, udja hima na hudjibu, ngondo ipublier ni kwamba pia. Nadjanga tsantsi kambe sira la hadha ya kaunifanya. Sha tsi barua kaunandzisha kandza jawabu. Shinga kandza jawabu, djukali tsingi burati. Inga mkadjana la gazeti, msaidia, haitowa hanu ntsi pia, habismillah. Na we jawabu, iyo jawabu mbili. Ngwaipvendza, pvala mi raisi wa leo, tsizamba juzi. Sha ngawo domaine nne, hau ntsanu, pvontsi pvanu pvoko. Izo hama propriété ha. E DFI, ne mahakama, ne dini, ne diplomatie. Wandjapvo, wodziro ubaki harumwa mahakama. Ake mahakama, mi nde dhwamana wahayo. Sha tsina udjo mdjaza ndrongoo za mahakama. Yo tsina. Nani le wandru wa mahakama, ze ngwadjo ufanya. Eka zidja ndro, alhamdulillah. Shika zidja nayi, yapvo ngami responsable. Tsi coupable, mais je suis responsable. Na pvo tsina udjo mdjaza harumwa ndrongoo za. Ndapvo yo ngamumakinisho. Na humtoreani, muuzise wandru wa mahakama, radhi Azali 1, Azali 2, Azali 3. Eka ngapvo procureur hau juge d'instruction mi katsi paro mpara na mabalansa. Si wona nari mwa hazi ya kawaida. Na pvo upande uwo, pvatsina suala wa yusisa iyo. Ngapvo suala nkuu ndo nondo harumwa mahakama. Aka emaendeleo yahatru yatsahao, émergence kayina hwenda, eka karitsantsi ya mahakama. Upande wo ngapvo plainte zindji hadjisalisa. Zahe maraya, zaho wadjeli wadjo pvanu. Ngapvo ye hazi, ngiyo yapvo, lazima rende. Nupande wa Sambi, mi raisi wa daula. Ama ndo kwa ka raisi. Yapvo ila élégance yangu, la maleka basa tabaka. Hata. Na mi ngamomba Mungu, eza muhundra, zitsimde Mkomori, hususwan mndru raisi. Marandzi, marandzi, bwana Azali, marandzi, dakika. Upande wa hazi ngiyo yapvo, lazima rende. Nupande wa Sambi, mi raisi wa daula. Ama ndo kwa ka raisi. Yapvo ila élégance yangu, la maleka basa tabaka. Hata. Na mi ngamomba Mungu, eza muhundra, zitsimde Mkomori, hususwan mndru raisi. Upande wahe mahakama, iyo nde mahakama. Pvale mahakama wo ufanye jugement hawo, nge tsidja tsiuzisiwa. Mndru ambao grâce hau amnistie. Sha lazima mahakama wafanye zingurati. Nge isuala ya raisi Sambi, yo suala ya mahakama, mahakama ngwafanya hazi, izo romba Mungu si wasando ka haraka, ihundrane na shawiri, wandru watwahwira ntsi, yani, waile tsi ukaya, akaba he mana suala liyo ya hukumu. Sha eke mahakama afanyiha, ukatenga badali musifanyihe, sho katiyo, ngarudunga wentsi ya himaneleo. Yo ni ziromba Mungu na tsiniso ba, sasa. Wangalizi watukufu wahe Facebook FM, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ngamridunga wadjau harumwa ye Agwa TV ye makati yanu. Nyi mdjuka uridunga harumwa ezi habari zahe ze YouTube zahanyu, 24 heures za Comores. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ha mara ya pvili riwaswili. Riwaswili harumwa ompango wahatru wa leo inu. Riwaswili harumwa ompango wahatru wa leo inu, bila shaka, eka tsika ze kofia, kameyama mshondje, pvanu hata motwa mdji ntsi, yapvo nde mana, haina namna ndjoka ze kofia na mundrenge, haukana hata motwa mdji ntsi kodjwamba mshondji, pvala ngapvo kwambwa hari wamanya wakuru wa ntsini, tsidji wa maravu, tsidji lisili heya, washondje, wazuguwa, mimi ntsina hata nliyo, yapvo na mundrenge, haina namna ikao ndo ndjoka za kofia, sha osiku wa leo inu, tsika ze kofia he namna inu, haukana unu usiku mahsusu, unu usiku mahsusu, yapvo nyi wandru ikao ndo mrambia ukana ngasi washondje watsoshe, Ngaridjo dja pvo tengweni rike ndasi na owandru, she makati yanu nde yanu wayo. Rimwambia nakana nampartage ompango wahatru, nampartage, namke djumwa upartage mipango yahatru inu, haukana rihisa ngari wasilio harimwa ye makati yahe ya uvuna. Ndizo wo usiku wa leo inu ngaridjo subutu rambe ukana une première victoire, une première dans l'histoire yahe ye mahakama yahatru. Haukana ye mahakimu mfukare wadjitsanganya ili utsaha ye sharia shistehilwa, ili utsaha ye article 145 istehilwa. Ndizo ngaridjo subutu ri saluer rambe ukana une première victoire ikao ihisa iwaswili wo usiku wa leo inu, baishe wandru wadjina kwadjoka uamini, baishe wandru wadjina wakana twaramuo djumwa zinu rambao zinu, lakini ye sharia shirumilwa he namna ikao ndo yakao lazimu shirumilwa. Ye mhuu wahe tribunal de grande instance, juge Ali Yamani, hadjibu ye mahutadjio, hadjibu ye barua ikao ndo yandzishiwa yo ne mahakimu mfukare. Mahakimu mfukare ikao ndo watsaha ye sharia shistehilwa. Juge Ali Yamani hadjibu ha ustehi article 78 ndzima alinéa 1, nana wadjau hadjibu ye article 96 alinéa 3, ikao nge releveo omstehi wahe sharia djumwa ye ordonnance ikao ndo yasinyewa ye tarehi 12 ya mars 2022, ikao djumwa le barua ikao ndo yapveshewa yo ye tarehi 12 ya mars 2022, ne mahakimu mfukare ikao wadjitsanganya ili humtsaha yastehi ze ordonnance mbili ikao ndzima ipvehwa 2019, nane ndzima ikao 2020, yarandewa hosoni mwahe hakimu wa matsafitsi o wakati iyo ulio leo président wahe tribunal de grande instance, Ali Yamani. Ali Yamani, djapvo ko ili yastehi, yakauruhusu ye raisi mzamani Ahmed Abdallah Mohamed Sambi yalawe yende yatsahe dzihiro ha ustehi kartasi ikao isinyewa ne twabibu wahe, Docteur Sedali Abdou, ikao handziha rais Ahmed Abdallah Mohamed Sambi yende yatsahe dzihiro. Inde mana ikao rais wahe tribunal de grande instance, ngaridjo saluer ye courage ne sagesse ikao Ali Yamani, rais wahe tribunal de grande instance, yaifanya o usiku wa leo inu, ha ustehi ye sharia, ha ustehi ye article 145, ha ustehi ze ordonnance mbili ikao nde yazifanya, nde yazisinye, ili ujibu favorablement, ha ustehi wadjau. Ha ustehi ye article 14, ye article 52, nane article 36, ikao nge lazimuo zeka umstatuer juge Ali Yamani yajibu favorablement ye mahutadjio yahe ye mahakimu mfukare wanu, lakini ye kisharia, holiho juge Ali Yamani hakustehi ye sharia wadjau, haudunga eze nuktwa zahe eze sharia zinu, eze nuktwa 45, nane nuktwa 96, bila shaka, ikao ye parquet ya Undroni watsaha wafanyilwa révision, watsaha apvo nge le suala linu wademande haki zahao, juge procureur haurambe président wa tribunal de grande instance Ali Yamani, haudunga haustehi ye sharia, holiho wo muda wahe mandat de dépôt wa rais Ahmed Abdallah Mohamed Sambi ushiliya mezi 6 hwenda mezi 8, enge o muda unu kodjaka washiliya mezi 6, ika ulazimu ike Ahmed Abdallah Mohamed Sambi, hafadhahullahu wa raahu, pvanu ikao nde yadjihundrao, ika ulazimu ike haroha immédiat o usiku wa leo inu harumwa le djawabu ikao nde hakimu wa matsafitsi yalitsaha. Sha holiho ye haki, o muda unu upviri ngasina zaidi ya maha 2, yapvo bila shaka, holiho ngasi masuala la kisharia, ngapvo ze article za kisharia ikao zirevelewa wadjau ne parquet hautsaha le suala linu liwaswilishiwa. E décision ikao nde yarengwa ne hakimu, ne président wa cour d'appel, bwana, tribunal de grande instance, Ali Yamani, nge pasiwao apvo nge istehilwa wadjau i article 45, nane article 96, Ili ye Cour suprême yende yajuliziwa omjarada unu. Yapvo pvasa ngarilindao hulio le suala linu liwaswili ye Cour suprême. Sheikh Salim katsina uredjei dingoni, katsina uraria ye décision, katsina uraria ye avis ya président ya tribunal de grande instance, ha ustehi ye sharia légal, ha ustehi ye sharia, sha hunu nge pasiwao apvo nge uliho ngasi harumwa suala la sharia, na wandru wa sharia ikao ndo walidunga wao rimwambia na ukana, na mpartage ze émission zatru zinu, ompango unu, na mupartage ndo ndo ndo, ba ngarisalueo ye courage ne avuama ikao nana wadjau ne détermination juge Aliamani. Nana wadjau ya ukana haishiya izo Wakomori, haishiya izo Wakomori wambao hastehi ye sharia, inde mana ikao nge pasiwao harumwa uhonde wa ntsihu 20. Harumwa uhonde, dakika ndzima, dakika ndzima ntsidjo tawa, harumwa uhonde wa ntsihu 28, iwo ndo muda légal. Ngudjodjuwa, ngwadjodjuwa djibu maudu, ngwadjodjuwa djibu ntsu ya pvili, sha o muda légal. O muda légal ikao ye mhuu wahe ye Cour suprême, Sheikh Salim nge lazimuo yadji, yaani, ya exécuter. Katsoda dingoni, katsutsaha ngarambao ndro, ye raisi wa Cour suprême. Kutsutsaha avis, kutsutsaha wambe oui hauno, nge lazimuo u exécuter ye avis favorable yahe mhuu wahe tribunal de grande instance, Aliamani, ikao hahisa hadjibu ye avis yaho favorablement. Neka mdru handza urariye wende kinyume, yapvo ngaredjezao ndro. Yeka udo handza wende kinyume ne ye décision ya président tribunal, yapvo ngondo wa créer problème. Ngondo wa créer problème harimwa ye ma magistrat wa Komori. Haukana iyo kapvatsi kutsutsahwa avis, kutsutsahwa wambe oui hauno. Ngo exécuter, ngodjodjuwa wambe maudu. Ngodjodjuwa wambe ndo ushao, ngodjodjuwa wambe, she date légale. Wamba wekana iho hule, Sambi nge prison, ngasina zaidi ya maha 5 ya udhulumifu. Pvanu ngasi harumwa suala la kisharia, inde mana ikao rambio Wakomori wake makini. Haukana, ridungu suala la kisharia, ha wandru wa kisharia, ngarambao za kisharia, karitsulala, ramba bwatru bwatru. Sha holiho ye avis favorable yisa istehilwa, juge Aliamani ahisa, président tribunal de grande instance ahisa hacéder, ahisa hacéder, hadjibu ye avis yaho favorablement, yapvo apvasa inu, holiho wakati laha ka juge d'instruction, apvasa inu nge président tribunal de grande instance. Yapvo apvasa inu, zisa ziro harumwa ye compétence yahe, indjiya hadjibu, indjiya harimwa ye Cour suprême. Sha pvo ye Cour suprême, wao kwatsulindwa na djawabu la ukana ngwamfungao, hau ngwaziyao, la. Wao ngwendao wadone ya ukana Sambi nge lazimu ya roho. Haukana mwambiani ndro, enge pvala wo muda kudjaka watimu wa mezi 6, ika ulazimike masihu ya leo, hau wo usiku wa leo inu, ike Sambi nge huru, yende yatsahe izo ikao ndo yaonao maswilaha hele dzihiyo. Sha uliho o muda upviri, o wandru wa sharia wareleza ndro ya ukana ye décision ya juge Aliamani hapviri harumwa ze ndzia légales. Hapviri harumwa ze ndzia légales, na iyo nde kisharia, yapvo nde mana pvatsu ikao karitsina harara harumwa le suala linu, haukana ramba li suala la kisharia, sha pvo ngarengao témoin. Ngarengao témoin. Ngarengao témoin o Wakomori, ya ukana ye mahakama yahatru. Ngarisalueo ye détermination ya ye mahakimu mfukare wanu. Ngarisalueo ye décision sage yahe hazi. Pour la première fois, ridjo djuwa amba ukana inu victoire yahe mahakama. Sha rudi tsena reshelezeze Sheikh Salim. Resheleze Sheikh Salim ya ukana juzi uka uloze mwana. Raisi Azali nde aka humloza. Yende mbaba kauloza yapvo. Reshelezeze wadjau yaukana eza hisa zaroha harumwa e tribunal de grande instance, e raisi wa tribunal de grande instance yazitowa ha ustehi ye mahutadjio yahe mahakimu wanu, ha ustehi ye sharia. Sheikh Salim, kutsina ya uhenda dingoni, kutsina ya uraria sharia, haukana pvanu rimwambia no ukana rikaza ze nkabwa mbondzi, ritaza ze nkabwa mbondzi, huliho ngasi harumwa suala la kisharia, yapvo ngaritsodjo ndo redjeyi harumwa isharia, inde mana ikao Wakomori ngarimparaoni, msaluer, msaluer, haukana zo hidja zo hambwa wandru, msaluer détermination ya mahakimu mfukare wanu, harumwa e première victoire, ikao c'est la première fois harumwa histoire yahe mahakama yahatru, mahakimu wasubutu wafanya face, wandzisha raisi, wa exiger raisi yastehi ye sharia. Haukana inu nde pouvoir ya raru harumwa daula. Inu nde pouvoir ya raru harumwa ntsi, ye mahakimu wanu waonesa ye pouvoir yahao. Waonesa ye pouvoir yahao, warumia ye pouvoir yahao. Leo inu wadjau, ngaridjo saluer ye décision ya président du tribunal de grande instance, Ali Yamani, hama ukana rimwambia no ukana usiku wa djana, handjiliwa harimwa ye bureau yahe. Hadjiliwa ni madhwamana wa daula ili wadje wamdicter djumwa izo ikao ndo ya lazimu yazifanye. Sha hafanya décision sage, ha ustehi e sharia, ha ustehi owananya, hapvo yaelewa ukana haka ushindana na wandru wa kisharia. Hapvo yaelewa ukana waka urumilwa article za kisharia. Hapvo yaelewa ukana mndru udjo renga conscience ya kibinadamu, mndru udjo urumia hwesheleya ye amini ya ila, mndru udjo urumia yapvo ikao ye haki ngiyo, ili mndru yaitowe. Yapvo nde mana rambao yaukana ngarisalueo ye décision sage ya juge Ali Yamani, nana wadjau ngarisalueo ye détermination yahe majuge wanu, nana ukana on peut pas chanter la victoire avant de quitter la guerre. Hunu, inu, on a gagné la bataille, mais pas la victoire. Inde mana ikao ngasi ho dingoni mwe mahakimu wanu, tsena ngariwashangiriyao, o wakati ngodjo udja, o Wakomori wareme mdai, nana wadjau, ngarisalueo wadjau ye décision sage ya juge Ali Yamani. Ngena eze défaut zahe, ngena eshonga shahe, ngena eze hila zahe, si wanadamu, haina mndru ngena ses défauts et ses qualités. Sha leo baanda djana ramba zembi zahe, leo inu holiho harumia sharia, ngelazimuo ristehi, ngelazimuo risaluer izo ikao ndo yafanya, hapvo yaukana hapvuwa ye dhima eyahe, nana wadjau, e décision inu ketsina namna ukana irarilwa ya kisharia, ngelazimuo he kisharia waka wajibu wapveshe wayo, holiho iroha harumwa e compétence yahe, holiho apvasa inu katsi hakimu wa matafiti, sha haka u statuer le dossier inu, holiho yende juge yakaya yakana dossier inu, wadjau, hapvo yaukana yende yasinye ze ordonnance izo. Sha apvasa inu, ngaridjo subutu rambe ukana ngarisalueo, hauka zo hidja zo hambwa wandru, nane ke contraire ya zinu zidja, ngaridjo zamba, na utosa wadjau. Utosa wadjau ye ruhusa ikao ye rais wa ye tribunal de grande instance, Ali Yamani, yainika ye mahakimu, yainika ye ruhusa ikao ndo ya autoriser mahakimu waishiliye haina mndru ikao ngunasibiwa na unyanganyifu wa mali, ele beya la Houmed Msaidié, Belou, nana wadjau, Mohamed Abdou, Siti Kasimu, Kiki, nele tengwe ilo ikao ndo wanyanganya ze mali, sedali wa secha ihanyu wadjau, ye mhuu wa tribunal de grande instance ha donner aval ikao ye mahakimu wanu wawaishiliye haina mndru ikao ndo ulo na kalbadjari. Yapvo ngarisalueo. Ngarisalueo, karina udjuwa rihibe hasana harumwa le suala linu, sha rimwambia na ukana, il faut pas chanter la victoire avant de quitter la guerre. Na ripartager emipango yahatru inu, rimwambia na ukana, inde djo tsongeza ruwaswili, inde shitsongezao, haukana ritsanga funvu kuu. Ngaridjo subutu rambe, ritsanga funvu kuu harumwa ye décision sage ya juge Ali Yamani, président wa tribunal de grande instance, eze témoignage zahanyu, ze intervention zahanyu, ye mipango yahatru inu, ngari aminio ya ukana, sontsi pia ngasi madhwamana, no ha Mungu, Ndiho rendao, ngaridjo lipvwa, oha Mungu, haina mndru ngudjo uzisiwa izo yafanya, inde mana ikao ngaripvuwao ye dhima inu, djumwa, haina mndru ndasi, haina mndru ngena mtsango wahe, inde mana ikao ngaripvuwao ye dhima inu, ririhe owandru ikao ndo wanasibishwa niyo. Yapvo ngaridjo para mdada Bi Swalihi yadjikubali yaparwa wa Baba Tchenko, randzi daiho Montreuil, ili pvahe yadjitamke harimwa yele suala linu, nana wadjau, omdjarada ikao, ne décision ikao Al-Yaman hairenge, nani zo wadjau rilindao harimwa uhonde wa ntsihu 20, uwo ndo uhonde. Uwo ndo uhonde. Ntsihu 20, uwo ndo uhonde. Sha ngedjo upasiwa leo, maudu, ndo ushao, sha wo uhonde, e sharia ngashuruhusuo, ya shistehilwa, au-delà ya 28 jours, ketsu lazimu wende. Na hunu wadjau, ye mahakimu wanu kwadja désamorcer eze bombi ikao ndo wazihantsi, eka itsoka owalo pvo dju, hau owalazimu wa exécuter. Kwadja stehi, ye mahakimu wanu ngwadjo udunga haina za udunga. Mdada Bi Swalihi yadjikubali yaparwa Baba Tchenko, ngaridjo mnika. Mdada Bi Swalihi, mdada Bi Swalihi. Ngaridjo tsaha mdada Bi Swalihi. Ngaridjo tsaha mdada Bi Swalihi yadjikubali yaparwa Baba Tchenko, randzi daiho Montreuil. Mdada Bi Swalihi yadjikubali yaparwa Baba Tchenko, salamu alaikum. Alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, Badruddin. Baraza masihu mdada Bi Swalihi. Kheri, amani, salama, pvanu ndiyo mtukufu. Ngaridjo subuti rambe ukana leo ndo usiku raka hulinda, djumwa e décision ikao ndo yaka ulindiwa no Wakomori osiku wa leo inu, ye mhuu wa tribunal de grande instance, juge Al-Yamani, harumia e sharia. Harumia e sharia. Basi, osiku wa leo inu, sha wadjau, hende kinyume, hende kinyume ne marisiza ikao ndo yafanyiwa osiku wa djana, hadjibu ye mahakimu hama ndaye, he kisharia, hazi article za kisharia, sha wadjau, hastehi e sharia harumwa ze janibu zontsi pia. Ngepasiwao o uhonde ntsihu 28. Ndo uhonde ye mhuu wahe ye Cour suprême ya exécuter. Kadjarwa shawiri, ye kisharia katsurwa shawiri, ya exécuter ye décision yahe mhuu wa tribunal de grande instance, ili rais Ahmed Abdallah Mohamed Sambi yarohe nda tsahe dziro. Ngaridjo amba ukana unu ushindzi wa mwando wahe mahakimu mfukara ikao ndo adjisconstituer. Mdada Bi Swalihi yadjikubali yaparwa Baba Tchenko, ngawe na mrongoo. Marahaba mendji, mwanama mtukufu, ukaya ngadjo samila uka rika udunga trawe haesheleye eka ridjaribwe wao mdjumwa enamna ompango wandisa. Endelea. Bayo humkinishiha si wanadamu. Apvo nge apvo upande wahangu ya handani ngamshukuriyo Mwenyezi Mungu nde wa handani. Nishukuriye ye mtukufu ikao hadjuwa haelewa ukaya emana yatilwa shioni, au yatilwa likoli, au ya hata yawasili daraja hama ndiyo, ili yatukuze handani ndo Mwenyezi Mungu, owa pvili ndo wamshiya harumwa ze madrasa zinu, eya raru, nde daraja ya msomo yalo nayo, yaka haelewa ukaya ngiyo wadjibu ya istehi, ngiyo wadjibu ya stehi wa Komori, ngiyo wadjibu ya stehi mbiyo esharia shahe yontsi, ho wa Komori wontsi pia, hena mndru yahondrane ne haki ya kisharia yaihantsiwa harumwa yentsi. Apvo nge apvo, mwanama Badrudini, beshwa rikana taramo djindji, hena mna ho mdziro wa kisharia, ho mdziro wa kidhwamana ulo wontsi djuyu, ama apvo usiku wa leo, kabla raredja hundra usiku uwo, ngariombo Mwenyezi Mungu emiadi inu itekeleziwa, itimu hena mna ikao ndo ya ladhimu, hasibabu hindrini, hasibabu haura Mwenyezi Mungu, hasibabu haudunge sharia, haina mdzima ndao yaelewe ukaya emana yasoma sharia yashirumie. Apvo nge pvatsina uka washirumilia Ahmed Abdallah Mohamed Sambi, raisi mzamani, fundi wahatru, sha shihondrane no Wakomori jimla, haini djoka harende nayi, au ini djoka harendwa nayi, yahondrane ne kanuni ya kisharia, ya ladhimu yahondrane nayo, sha pvatsike namna ya ukaya woyi fulani, au woyi fulani. Apvo nge yapvo, mimi mwanama Badrudini, Yo nde heli nitso mdjelezo kaya, o wana hatru, au wanashe watru, wananyasi ikao ndo warenga ze jukumu za usoma ndrongoo za kisharia, ngarombo Mngu wastehi ye hazi waisoma, hauka yo ndo mwendo ndro wahe ntsi yahatru, yo nde heli nelewa ole suala linu, na uomba Mngu likamilishihe he namna ikao ndo Wakomori walihutajiao. Na ndo Ahmed Abdallah Mohamed Sambi hubuliwa, yanikiwe nafasi, yende yatsahe unono, haukaya ngasina yakini ukaya, eka isharia shimruhusu yaredjei, ili yadje yadunge mahakama, ngariaminio ukaya Ahmed Abdallah Mohamed Sambi, mndru ikao ye ustehi sharia, ngudjo stehi heni kanuni ya kisharia ikao ngedjo ka pvontsi dju. Ndalabi swali ya chukua liporo amba Batchenko, mhuu wa tribunal de grande instance, hastehi eze article ikao nde ziruhusu haudjibu ye mahutajio yahe mahakimu wananya, wamtsaha kisharia, wayatsaha kisharia, ha barua mwandzishiwa kisharia, hawandzishia pvao kisharia, haudunga ze article kisharia. Sha hunu wadjau, ye article 17 ne article 18, 28 yahe code pénal yahe ntsi yahatru, ngeruhusuo wadjau, ye mhuu wahe ye Cour suprême, bwana Sheikh Salimu, ya exécuter, ngemnikao, nde sharia, ngemnikao muda wa ntsihu 28 ya exécuter ye décision yahe mhuu wa tribunal de grande instance. Ketsumra shawiri, ketsumnika shawiri, ya haraye hau ya kubali, ya exécuter, ya mettre en exécution, djumwa o sharia shistehilwa, hapvo ya ukana o muda wahe détention ya Rais Ahmed Abdallah Mohamed Sambi ushiliya mezi mirandaru. Iyo nde mana ikao ye mhuu wa tribunal de grande instance yatsudjua u statuer ya ukana randzi ndo usiku wa leo inu ngudjo bidi yarohe. Sha holiho isa irenge maha mili, yapvo isa iroha harumwa ye compétence yahe, sha holiho yende juge yakana dossier, yende rais wa tribunal de grande instance, haka ulindwa ya statuer, pvao ye Cour suprême wa exécuter. Ele suala linu, ngelazimuo, Sheikh Salim, wanu ngwaona harara, baadhwi wanu ngwaona harara. Eki sharia, eka Sheikh Salim hadoandza ike ka exécuter, katsoda tre balibali harumwa ye mahakama, hauka pvo pvao, ema magistrat pvao, ngwaona namna ya ufanya front na opposition, harumwa le suala linu, haukana, yapvo ngudo tre balibali harumwa ye mahakama yahatru, ndalabi swali. Ehe, nina ilewa, mwana Badrudini, ngamfikiri, hama nde heli wadjeleza yapvo, eke namna nde namna yo ba, ndrongoo za sharia, mi tsi shidji, mi tsi shi, ndjashi waswili. Sha hama nde heli wadjeleza yapvo, apvo Sheikh Salimu, ngulindra na signature. Basi, ngamfikiri heli wadjeleza apvo, amba katsulindwa na mkubali, au mharaye, sha takuka, yende, emhuu wahe ye Cour suprême, ngutsongwa yambe ukana, Sambi narohe. Ilo nde suala lindwa nilo basi. Ndo uka, yambe ukana, ya exécuter ukana bon, yapvo pvasa inu narohe, be mhuu wa tribunal de grande instance, ayisa, hatowe aval favorable. Ndalabi swali. Yo nde mana nambao ukaya, apvo sho yalindwao nisho signer, signer ba ya uka oui, Ahmed Abdallah Sambi narohe. Sha mimi, ngamdjo mrenga Sheikh Salimu nimrenge he isimu wiyo, Sheikh Salimu, nimrenge uka efasiri yahe ze isimu mbili zinu, nande Sheikh, nande Salimu, zinu isimu ikao lazimu ike, ha ukweli zinu isimu ikao zo ura Mwenyezi Mungu. Zo ura Mwenyezi Mungu, zo stehi. Ze isimu zizo mbili zo stehi Mwenyezi Mungu, zi amini, ngarifikirio ka Sheikh oyi mndru ya amini ha undro, ye o silamu wahatru. Apvo nge apvo ntsu amini ukaya, ngudjo waswili daraja hama nda iyo, ukaya mwananya isilamu ya mwanao, o tabifu, mwananya, fundi, isilamu, ya wanao e daraja ikao ndo ya waswili ya tabihao, ikeye, e signature yo kena uroha, au ike kalima yahe ya ukaya, oui, ngelazimu Ahmed Abdallah Mohamed Sambi yende yatsahe unono, ntsu amini ukaya, e kiasi ya Sheikh Salim, kapvatsu ka mdedje lingoni yapvo. Apvo kero ndo ka mdedje lingoni, apvo kwali inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, apvo ze isimu izo zo mbili, hazipvuwa ila daraja yahazo, harumwa usilamu, harumwa imani, harumwa ubinadamu, harumwa ukomori, hazipvuwa idaraja yahazo. Apvo ngena riwambao, ka heni mwanadamu, ngutsaho isimu, ngutsabo uwali, ngutsabo ra Mnyezi Mungu, apvo ngapvo ntsu amini uka Shahu Salim ngudjwenda kinyume yahe namna mahakama ikao ndo yaendeleyao hosoni mwa mwanadamu ikao ngutabiwa. Apvo nge apvo mimi mwanangu Badrudini, apvo ndo pvahanu opvelezo wa matso wangu wawaswili, o wakati rilo nuwo unu, na uzidi ushukuriya ha uradji o wana hatru ikao ndo wadunga kisharia e mahakama yanu, na utsaha o Wakomori wabuwe matso, wabuwe mashishiyo, wahime, ikao waheza za ndziya wahime, walindiye yo e Shahu Salim ngudjo kafanya. E Shahu Salim ngudjo dunga izo mahakama wahamba, e ngudjo dunga ubinadamu, e ngudjo dunga usilamu, e ngudjo dunga o Komori wahatru, e ngudjo dunga suala hindri. Apvo nge apvo Wakomori ngwa uhashiri, ngwa wangaliyao, na tsi ngalombao Mnyezi Mungu ka o Wakomori jimla wake hashiri nele suala linu, ha ulindiya, watsionoka ngwapvendzeleyao e sharia shirumishe hama nde heli shandisa, eka kashidja waswili e daraja lazimu shiwaswili, apvo Wakomori wao nge lazimu wareponde Sheikh Salim, eka enda ndza sha ntsu amini. Mrarabi Swalihi, mrarabi Swalihi. Kabla ya Sheikh Salim, sha wadjau jirani jirani, wende jirani wa Sambi wadjau tsena. Kabla ya sharia, nge lazimu yastehi, hauka pvanu ndizo rambao, e sharia kashitsumnika pouvoir ya uharaya ye décision ya président ya tribunal de grande instance, sha holiho nde sharia, holiho parquet watsaha e sharia shirumilwa, ezi article zirumilwa, ho muda, inde mana ikao ye mhuu wa tribunal de grande instance laye harumia e sharia ha ustehi légalement e sharia, sha pvanu katsulindwa na wi hauno, sha tsi layi tsena, wende jirani wa Sambi. Jirani jirani, wala ukana kafiri. Mrarabi Swalihi. Iyo nde mana mwana Badrudini, leo rilo makini ratsaha ukaya Sheikh Salim yarumiye yeno yanikiwa, suwa ni mbaba na mdzadze, si wahanikiwa ha sibabu zitrendwa za wema ikao yo mdru wahazifanya. Apvo nge apvo mimi ngam amini uka pvamwedja ne zitrendwa za wema, ndo uka ye ustehi ye jirani, ye ustehi o binadamu uwo. Apvo nge apvo ngarilindao, sha pvanu, izo randzo resheleze ndo ukaya, pvanu ngapvo mamenya ndrongo ikao wo udjuwa wandjapvo hari yapvo, quel que soit warumiya u chef de bande, sha ngaromba Mungu ka pvanu suala lila waswili, ikeni heni mwanadamu aelewa ho mwezi mtukufu rilo nuwo unu ka kedjaka ulazimu ike ngarirende nao nayi, sha ika ulazimu ike heni yarenda mwananya nayi, yatsahe msamaha, kadhalika mndru yarende ntsi nayi. Apvo nge apvo, mimi mwanama Badrudini, apvo ndo pvahanu nawaswili opvelezo wa matso hangu, ngam amini ukaya opvahanu yawaswili yapvo, ntsu amini ka o binadamu no mwezi mtukufu rilo nuwo unu na Sheikh Salim, ngudjo fanya namna ekati ndizo zidjo djibiya Mnyezi Mungu, zidjibiya Wakomori, na ndo kwisha roho ikao o wakati rilo nuwo unu, iyo ngasi wakati wa ibada, ya huishe roho pvahe, yake mengoni mwa wandru ikao wasaidiya o mwezi mtukufu unu, wasaidiya ndrongo ndjema. Apvo ndo pvahanu mimi ndiho mtukufu mwanama Badrudini, apvo nge apvo naribule Wakomori, haina mndru yadjuwe yadjitamke he heli yone maslaha yahe, mwanama mtukufu. Mwananyasi Mrarabi Swalihi, mwananyasi Mrarabi Swalihi, tsi bahi tsena, rais wa tribunal de grande instance, tsi ndapvo ka hakubali ye mahutadjio, sha harudi tsena, ha donner ordre, hanika ye pouvoir, hanika ye mahakimu wanu ye droit ya huishiliya haina mndru ikao ngena kushu za madzi, harumwa o mdjarada wa he citoyenneté économique, o mdjarada wa he keneti, o mdjarada wa he zisiwa za Mwali, hawambiya piya ya ukana nganye furswa ya huishiliya haina mndru mwandzo mwishiliye. Mndru ngono hama ngapvo certaines révolutions harumwa ye mahakama, ngaridjo djuwa rambe namna iyo unu mwando wa ndrongo, Mrarabi Swalihi. Pvanu, e masuala yao ngadjao ndro mwanama Badrudini, ya uka pvanu, e Wakomori ngwandzo ndrongo hindri, pvanu Wakomori kwatsu tsotsaha Mrarabi yake raisi, kwatsu tsaha Badrudini yake raisi, la, ngwatsahao mwendo ndro wahiyo ntsi yahao, wende hata haina mndru udjoka weshi harumwa Komori yadjoka ngu yenshi harumwa ntsi ikao ngiyo na sharia, ngudjo djuwa yake ho binadamu wahahe yadjo yaenshi. Iyo nde namna Wakomori watsahao. Mrarabi Swalihi, Mrarabi Swalihi, nyi wandru ikao ngamridungao ye makati ndanu wayo, na haraka haraka mpartage ze émissions zatru zinu, haukana Ola mwananyasi Nassim, e makati ndanu ayo, harumwa information fiable resa rilo nayo e makati yanu, ngudjihundro harumwa ila le même hôtel, ndaye na technicien mdrwadjina, haukana hatsaha msaada yadje yasaidilwa ni technicien mdrwadjina, ha fasiri ya ubrûler eze mipango zahatru zinu. Nampartage mipango yahatru yinu nyi wandru mridungao harumwa Facebook FM, nanyi mridungao harumwa Agwa TV, nganyi zaidi ya wandru 1300 harumwa Facebook FM, zaidi ya wandru 400. Haina mndru napartage ye émission yahatru yinu, haukana rimwambia nokana eze lera rizambao zinu, ze information directe. Ngapvo mateneur wararu wahe gouvernement, ikao wapara Nassim, e makati ndanu ayo rizambao, ngudjihundro dans la même hôtel, hunu Villepinte, harumwa à côté nami pvanu, nana hapara mwananya wasaya, ili yadje yamsaidie, ha fasiri ya ushinda wabrûler eze émission zahatru zinu, na rimwambia nokana ngamdjo ridunga harumwa e chaîne ya YouTube yahanyu, yahe 24 heures za Komori. Yapvo nampartage, nyontsi pia, nampartage, tsena baishe mndru apartage nkado ndzima, na mndru tsena mpartage, ili mmenye eze piste zaho wandru wanu. Mdru Rabi Swalihi, endelea ngawana mrongoo. Marahaba mendji, handani emwananyasi woyi, naelewa uka ngasi harumwa mwezi mtukufu, nena mndru ikao ngutsaho yentsi yahatru yende ndro. Emwananyasi woyi handjia harumwa ndrongoo za kiuhini, ili pvatsi ko wanadamu watsidjo pvadzitamka, ngaridjo humrengea zeraka taini harumwa mwezi unu, pvatsina upvenya, ili rimzingare, rimzingare mihono yahahe, rimzingare matso, rimzingare zungo zahahe, yake hama bwe kabwe, yaenshi hama bwe kabwe. Apvo nge mwananyasi woyi natahadhari, si Wakomori, ba ngaridjo mwombeleya, ngaridjo mrema ze hamsu na kafu, ili zike ajali yahahe, pvatsina ukaya iyo ni yambi, sha yende urifanywa ni yambi, au kaya nde wandzo yadunge mabahindi wahina ntsi yahatru. Apvo nge holiho, ngamkazo kifu yapvo harumwa mipango yahatru inu, au ke mwananyasi wo, hesa hari nguri heso, rimwambie ukaya, ngaridjo humruma watsona ngozo, ngaridjo mruma ze hamsu na kafu, ili zimzuru mwana wa Badrudini. Marahaba. Swala za mndru mdzima ngaridjo mswaliyazo, za mndru mdzima ngaridjo mswaliyazo, ili rimkaze pvahanu uka ngwandzo yarirwariye, yaridharau, apvo nge apvo ngaridjo kumonesa ye mdzima kana ngozo, mwana wa Badrudini. Yone namna nikaze mipango yahangu, mwana wa Badrudini. Marahaba mendji, Mdru Rabi Swalihi, ya djipara poro maba tsenko randzi na iho Montreuil, yapvo wangalizi watukufu wahe Facebook FM rihisa ribuwa o mpango wahatru kirasmi baanda ya Mdru Rabi Swalihi, ya djikubali paro baba tsenko hadjamwa. Nampartage ye mipango, o mpango wahatru unu tsena, ramlio harumwa Facebook, ranyi mlio harumwa Facebook FM, nyi mlio harumwa Agwa TV, namtsirentsi upartage o mpango wahatru unu hauka ze information fiable ikao ndo rilo nazo pvanu, direct. Trois teneurs wahe gouvernement, ye makati rizambao yanu, wapara ola mwananyasi ikao ngudjihundro actuellement iho Villepinte harumwa chambre ya hôtel, hafanya appel ya mwananya technicien, ngwao harumwa ze taratibu za handza wabrûler ye mipango yahatru inu, wabrûler ye Facebook FM, inde mana ikao, wizo she eze partage zahanyu, ndezidjo ridunga nde makati yanu, wizo she eze partage zahanyu, ndezidjo ridunga. Mwananyasi ripara, salamu alaikum. Walaikum salam, Badrudini, fanyaje, ça va? Salam, mwanamshe watru muna, une première victoire yahe mahakimu mfukare ikao ndo wadjiconstituer, une première harumwa histoire yahe mahakama yahatru, ye raisi wa tribunal de grande instance, juge Ali Amani, hadjibu favorablement, ha ustehi ye sharia, raisi Ahmed Abdallah Mohamed Sambi, nge pasiwao e date légale, o uhonde ntsu 28, ye mhuu wahe Cour suprême ya exécuter, Sheikh Salim, ya exécuter ye décision yahe mhuu wahe tribunal de grande instance. Mwanamshe watru muna, ngawana mrongoo. Salamu alaikum. Alaikum salam. Ndani, narishukuru Mwenyezi Mungu mtukufu wa riatsi na mwatavasa. Rishukuriye e mahakimu wanu watsanganya pvasa walo mfukare watimizila mianyi. Sha raha mimi ntsi ore makotsi raha, uka mkomori ndo ukaya. Mndru ka, je, ila ishizungu randzi, yaani, mndru ka teze randzi djaisa, tiji randzi djaisa. Ah, wangu, il faut pas chanter la victoire avant de quitter la guerre. Narumie e terme. Il faut pas chanter la victoire avant la guerre. Sha inu première victoire, pvanu inu. Ah, ngaridjo djuwa rambe ukana, ngaridjo djuwa rambe ukana inu première victoire. Inu première victoire, haukana. Mwa pvale ndani, rikari djibaza harumwa Ali Amani nda karilendeza. Apvawe tijisha isalimu habenwa. Sha we katsina, mwanamshe watru muna, mwanamshe watru muna. Narsibadili. E kisharia, Sheikh Salim katsina hwamba oui, hau non. Yeye ngu exécuter Yo nde ki légal. Haukana ye mana za waswili ye Cour suprême, ndapvo ukana o muda wa ye détention u dépasser mezi 6. Enge pvala kudjaka u dépasser mezi 6, idjo karma ye pouvoir ya juge Aliaman, procureur, président tribunal, ya rohe immédiat. Mais comme isa i dépasser mezi 6, tsi bahi tsena, ye ya pvange président tribunal, nge lazimu apvo nge baanda ngasina maha 2 ya détention dépassé, yapvo ipvira harumwa sharia légal. Sha wo wao, ngwendao wawambe ukana, apvo apvaha Sambi nalawe, kwatsoenda ambe non. Sheikh Salim katsoenda wambwa non, hau sehe sharia, katsoenda ambe non, hau oui, ye ngondo ya exécuter basi. Zo ndrongoo mbili tofauti. Mwana swatumuna. Apvo handani ngaridjo ushukuriya wanu mahakimu sita, na ula Aliaman wafukara karilembeza mbapvira karumwa le dutu lahe. Hauka opvahe imani ngamkalilia, ngamkentsi yo jadidi. Riwazidishe ze djuwa, Mngu awazidishe ze imani. Ike heli zidjoka hudja Komori zike helilo, wado rwaliane mahakama, hauka pvanu ndizo tonton ola yakarongoa pvapvasa yahamba, si karutsenga mdru mwili. Ngariengao maendeleo mayi ya ntsi. Eni djo djangu fanye ntsi, kapvatsina ubaguzi wa rangi, wo ndo rimtsahao. Eka lelo, Salimu wote na hadja hatimizi, apvo mbwa Sambi harara swafi tsena, kasina ntsontso. Izo ndizo ritsahao, sha pvo mwanama Badrudini ngahwana tambiha, eze mission ila wakakaza ya président Azali. Mbona ndo mambo président sababu lazima zadja. Ewa, ewa, humkubali, ewa, humkubali président asibabu zinu. Endelea, mwana mswatumuna. Ambe, sha hauka tishiya tisikitiha, olio mbere itwa jaula izo mana. Tisha kaulu la mdudu samuna mtukiza. Hamba Mwenyezi Mungu najaliye, za mdru Sambi, za mdru Sambi zitsunde mwanda muislamu, kodjomba président. Sambi zitsunde mdru, impossible. C'est invivable. Déjà, ce mdudu samu tso hamba, ula itwa kamili. Ye wazali ngo subuti wambe, eza mdru Sambi zitsunde mdru, ngolibe mwiso, ngodjo mwiso hodje, ngodjo kamizaje. Oza kufikiri ola renga Sambi, na Abdallah Gone, ni mara ya Komori pia, wa baba isanansi, warengwa sawa, watsha malajoni, wafiniha. Ye pvala ngu fracas kudjoka usiha, kuna ni mdru na wanadamu, ye wadjoka ushusha. Izo ngusubuti ya zamba, ukaye za mdru Sambi wotsi mna puhu? Hauna mwana mtiti sha raisi wa daula, wasubuti wamba tsena ka raisi, haka raisi amalawe. Muna mishelo miso, ba mu ino dunia. Ayi, je. Wala Sambi tswala, na rombo ngaroe, mdjoro djo tukufu wa irane liya liyo. Ya tusubutando kaya, iza mdru Sambi tsunde mwanadamu. Eba la mti Sambi bala ndo. Hamba zitsunde mwanda muislamu, hambe mna djale za mdru Sambi tsunde mwanda muislamu, kodjomba raisi. Kodo, zila zinerve kwa batu, na zila zina bazila. Ngwa unervea. Ze ndjema ze mbi ze idja zoamba, sha ze ndjema ze idja zoamba, sha ze mbi ze idja, na zitafiti zambe, pvanu, franchement, ndo ndo malada. Abinga kwa ye mata na ukaya. Mimi, e mahakama, nenda mwene mishi, nisina ndo muda milao, sha mi nde chef mile ko. Pvanu urende, pvanu ngia mali zindru kwa. Amba kadja paro. Amba kadjitowa na we, ele ngu exécuter abiamba mitiwaji, amba djitowaji, adjiredjezi. Kapvatsi, pvanu ngarolo shi Komori sontsi. Mwana Komori ngalesha. Mwana mswatumuna harumwa e décision sage ya président tribunal de grande instance, baanda ya hatowa e amri, wanu waishiliwa, hajibu favorablement, sha harudi tsena, ha donné largement l'indépendance ne liberté, le tengo la Mohamed Msaidie, Belu, Siti Kasimu Kiki, no wandru wao Mohamed Abdou, waishiliwa, holiho ndeze kushu ikao ndezi vudjao ye makati yanu. Ndo wona manga pvo certaines révolutions hau, ani, mwando wa ndrongoo wa ye mahakama, ye mahakimu mfukare wanu, wa djana mbina wa nyumeni, wa relancer, ya hata Sako, udjo shiliwa, Swalihi Mahamudu, ya djikubalia paro wa Sako, nge lazimu wadjau, ya ishiliwa hele kalibadjari ya lirenga, ndo wona manga pvo, mwando wa ndrongoo, mwana mswatumuna. Awa imani kwa mna gelegele, kwa Badrudini. Endelea, endelea, endelea. Hai, hai. Awa ngwa, e madjana zinga djibona zini zirongonga zenda ono basawa. Awa heni siku ndjoka na mo Badrudini ndo kadjoka iyo. Sono, eba tifunda liyo pia, wa hukumlwa. Yapvo kweli, emahakimu yatru yanu, ngunandze Mngu wanike ze jitihadi, wa mazingira wasishililie, naneni mfanye mahakama, ho Komori pvo, wakedja, wake ma exemplaire, wake hama nda yapvo kweli, ngaridjo ona ka ze manipulation, ngazendao no tsatsaziwa, zelatsiwa, zeremwa djido, hena soma mahakama yakedjwa wananyasi wanu, ngwatse mvuna jitihadi, marahaba. Kena moro no belu, ne bana tefu djari ya hawo yo pia. Wahukumlwa, ngaridjo tsa milele, rizile sambe ridjiwa na tsina. Marahaba mendji mwanamshe watru Muna, wadjitamka, ngodjo sami mana wandru ngwao wendji, rimwambia no kana namdunge upartager ye mipango yahatru inu, namdunge upartager ompango watru wa leo inu, haukana, à l'heure actuelle, pvanu rizambao zinu, ola mwananyasi ikao nde arihwale jukumu, haparwa ni ma teneurs wararu wahe gouvernement ye makati ndranu wayo, ili yashinde hari ya brûler eze, mwananyasi ripara. Hari yashinde ya brûler ze ondes za Facebook FM ne Agwa TV, inde mana ikao nampartager, namtsire ntsu upartager ompango wahatru unu haukana, yo nde ndzia ndzima basi iwa zingamanyao harumwa le suala li. Mwananyasi ripara, salamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Mwananyasi Doric randzi la iho Marseille, zila Wakomori wakao zidouter, zirende ha kweli, président tribunal de grande instance, Ali Yamani, hadjibu ye mahakimu hama ndaye, hauhumia ye sharia, une décision ikao nge saluéo no Wakomori, c'est une fois, ani, c'est une première harumwa ye tarehi ya ntsi yahatru, mahakimu wafanya face na ye pouvoir exécutif, ani, présidence, wafanya face tsena ne pouvoir judiciaire, ile sharia shistehilwa. Mwananyasi Doric. Marahaba mendji mwanama Badrudine, na bese amali na meka londo djitamka ye masihu ya leo yanu. Harumwa e victoire ikao ndo raihundra banvi ya hayo, wakanga mwamina kana yo nusu ya victoire ye masihu ya leo yanu. Uonesa ukana pvanu ema magistrat ikao ndo radhukuru heno wakati kasongo fumbu wa mfukare. Na pvanu ikao ndo ndzarangaliye usa hadize sabuzi, ema magistrat ngwao wanane. Hauka ika tsamba ema magistrat ngwao wanane, yapvo basi ne mwananyasi Badru ukanga mwamini, ya ukana ni fumbu wa wali zingara lo tsi shashi. Hasontsi, hasontsi, hasontsi. Hauka pvanu ikaze kweli zita ngila ni mwanadamu adjitamke, tena ne kabla zeno ngwa zilio. Ema magistrat walio masiwani ngwao mfukare, sha mwananyasi Badru kamwamini ya ukana le fumbu ikao ndo wali zingara, ha Mngu na mtrume, kamwamini ukana, wetsina, wenu wananyasi wao, sha ngamwamini ukana, zitsona ushahidi zo kazambishiha. Mngu aipvendza, Mngu aipvendza. Au ni ngamwamini ukana mengoni mwe mashahidi ikao ndo wandru wahimila zena ngwa zinu, ngado sukutana mekana, ikanga watolwa midai maudu, ketsubidi itolwa midai mfukare, nge ladhimu itolwa minane. Hauka nge ladhimu unikwa mdai wa dhahabu mwanama Badru, he hazi ikao ndo waizingara inu, hauka ngamwamini ukana wele mndru ikao utsongeza. Ye mwana mkomori re ulo ndani re ulo pvondze. Walo hule, walo karibu, wandru wao le suala linu, pvahanu ikao ndo landisa, pvahanu ikao ndo djoka urudia leo. Asontsi, naam. Ndo mwamini kana ngeze ndrongoo zinu zikasi batisha ema magistrat wanu wo mfukare wao tse. Baadhwi ya hatru djoka hitani mwanama Badru. Endelea. Baadhwi ya hatru djoka hitani kada ndo djuwa enga sidawi, ngare ndo ndawi. Sha ngare ndo bushka dao marahaba mendji. Sha ngapvo ze juhudi za hanyu pvanu, ngapvo ze juhudi za hanyu mwananyasi Dorika ukana inu mbwana yahatru sontsi, inu nde haki, inu nde ntsi yahatru, eze juhudi za hanyu pvanu, haukana mni accompagner, ri accompagner-ane, ha sontsi, hau pvwadzima, eka ngasi pvwadzima, ngaridjo uheyana hindru, haukana zindizo randzao, ngarandzo mbadiliano wa fikira, ngarandzo eze kweli, karitsuandza, karitsuenga mudu, wala mkudu, sha ngarandzao, haina ulo na haki, yahundre, haina adhulumu, yafungwa, haina udhulumiwa, yahundre haki yahe. Apvo nge, ha sontsi hau pvwadzima, neze juhudi za hanyu, ngasi pvwadzima. Sontsi pia, ndo rahundra haukana, eke haki roha, yapvo sontsi pia ndo rahundra. Mwananyasi Dorik, endelea. Ngamwelewa, mwelewe mwanama Badru, tso ndo ureleze sha ngamwamini ukana pvala harumwa ekipu. Warudo ka 11 hotere sha pvala pvahe kapiteni wahe ekipu. Endelea. Awinga ndo sukutira mbekana, madha bado wananyasi wanu mfukare she kapiteni wahe ekipu yahatru si wasali lo pvondze, ndapvo mwananyasi Badru. Endelea. Ngarunga mhono zena kukabo ulorizo, na si ngaromba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hela mafuna toka ukaya kheri, insha Allah, toka uyafuna. Insha Allah, insha Allah. Miongoni mwawe hauke wale wa mwando utokele uyafuna, ka ngamwamini ukana, ye mbwana wi wanao, intsi mbwana yangu mwanama Badru, hauka ngamwamini ukana, inu nde pouvoir yane harumwa daula, matangazo. Awinga ngamwamini ukana, ngapvo zatoka zili bwandani ya uondo ukweli, ratoka uno ndo zishiye eba kweli, eba ndrabo, eba kweli, eba ndrabo, sha Mwenyezi Mungu haumubu lelo ngawe shahidi, rangu ndo mwando hata umwiso. Watru tele mwa kompanyi zo kweli ngasi pvwadzima nawe ngarambao, izo sisi rishiyao, ngarithibitisha uka izo wamba ndize sabusi, mana ke zo ndrabo toka rundu leza lao hale, au toka rundu shawiri hale, sha baada mangari ngonao, ngazendelea hata lelo, wanu si ndeze kweli. Awinge mwanama Badru yele sio ani, wodu mnongozo wa mwando na katutele ni, wehe usoni mwawe mwanama Badru, Mwenyezi Mungu aturi afu yarinike bahati njema. Mndru ndinji harumwa le suala lahe mwananyasi, haurambe mtukufu wahatru wa Al-Yaman. Nonese lo kana mwananyasi Al-Yaman hatawaza sha ima ngariamini uka mwanadamu yuko utawaza wakati yalo ndziani au ndo hale, ambapo ntsu swala ba. Hatowa omdharala wahahe haurambe hakuwerwa. Ha kalima la Shingazidja. Haonesa kana wasa le suala, lo kalisi lahangu ngela dhimo libeshiwa Sheikh Salim. Abinja Sheikh Salim mwende utukaila tele kwa haule tutashaka amina kwa wani kaule zenu ngoza wasuli wanu, mwana mabaduru. Kaitsina shaka, insha Allah, bi idhnillahi taala, ngadjoha na himba, ukana ngudo tsukura zizima, ho barini, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Taala, ngudjoheza namba zika ngudjulwa no Wakomori wontsi pia, insha Allah. Abinga izo mwana mabaduru. Ngakandza nike mle harumwa suala limisha usiku wa leo unu, sika uti ya pvanu, hamada mahusus, nukweshele marahaba mwana mabaduru, nurinde ti harumwa suala ikao lalishiya, na Hamada, au kami toujours le suala la Asumani, sika paro, isimu itsola iyo. Ila ba Hamada lelo nge andzo ikubali ye Mwenyezi Mungu wa Musa, ani bimana, wala usiku Firauna kaenda hafe, we une madji ya limba, ndo katamba kana tikubali kwa kweli, ye Mwenyezi Mungu wa Musa, we waza sabuzi, sha hambula kana enda abaha. Ani bimana, wa mpira usaurewa, ukisa ze 90 minutes, zihisa, ngasi harumwa ze arrêt de jeu, yo ndo wakati Hamada andzo ambe kana, kungela timono kwa Hamada zinu zitsiparo tuhundra mndru bara siba zitihundre raisi. Inga zituhundra lo. Inga zituhundra lo. Ewe yala suala lori mwanida we iko yindi. We raia ho imbili. We raisi Hamada we wa Asumani. Abinga amino kana. Sitolo ni mlemengu sera ngutohula. Lelo sambi zimhundru sha ngaromba Mwenyezi Mungu yake tu. Mau ngela zimweta na inu waho ikuso singola uka. Ngamu amino kana haina mndru ngutoto. Liwa izo ya kwanza. Mwananyasi Dorik, à part yahe e détermination yahe mahakimu wanu, ikao ndo watsaha e sharia shistehilwa. Riwono ye pression, ikao ye président wa tribunal de grande instance, yafanyiwao djana, ikao rimwambia na ukana haka hadhir osiku wa juzi, enfin, haka hadhir osiku wa djana, Houmed Msaidie, haka en vidéoconférence, Belou, haka hadhir Mahmoud Fakreddine Mradabi, ikao pvanu ndizamba pvanu nguridungo ye makati yanu, nge ndaye ma teneur wararu ikao ndo wapara Nassim yandzo ya brûler. Sha bahati ndjema, ze 35 partages zisa zibiri, yapvo riwatosha udzitsoni. Haka yapvo Sheikh Salimu, haka yapvo wadjau Mustadrani, haka yapvo Dhulkamali, haka yapvo wadjau ma procureur owaili, ma greffier wane, ani pression yalawa dju uduba, malgré tout, ye pression iyo, président tribunal de grande instance hadjibu réponse ya sagesse, ya ustehi, ye sharia. E juge Al-Yamani, si wanadamu, hana mndru ngana zambi zahe, ne ze ndjema zahe. E décision inu, nge lazimu wo Wakomori waisaliwe namnadje? Mwananyasi Dorik. Mwana mabaduru kaduka ha, insha Allah, mana mbetse ngatuko womba ze dua zinu hena wakati raswali. Rike ha ili one matobe watwe mafongo wa honti ngoni. Hauka ngamu amini ukana, yambwa pvembili weka pvantsi, manu yambwa ende wazi weka pvahata. Kapvahata. Awe ngaromba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ike sambi hambwa ya pvembili, awe nge kana pvandzima. Wanu wambwa wende wazi, ngwatsu henda wazi, ngwatsu kana mori waone watwe mafongo wa honti ngoni. Hauka, wanu wambwa ari matobe. Mi hamba zinu mba izamba mali. Ngwatsu twe mafongo wa honti ngoni na sire, unaka ngamu amini ukana pvanu kaudora wasuli lelo, mwana mabaduru. Riwasuli wa mdjumbi, na ngamu amini ukana kwa hena mbuko eka djwende sagari, opération humlasa. Abe ngamu amini kana wandru warunga Asumani wanu, le gari lisali watoha, abe ngamu amini kana kaitsina shaka, opération ngendo ya walati, haukana, wadjitegereza usiku wa djana, wende wasahe Al-Yamani. Ike Al-Yamani yarwariye wo mshindzi, yarwariye haki wa pvanu ikao ndo iliyo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, neze dua za huwana Wakomori. Ni mtukufu hatru sambe pvanu ikao ndo yaliyo, kanga mu amini kwa pvanu yaliyo, wuka titola la nutu basi, sha nge tumo hale manzame, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yapvenu wo haki ya pvanu ikao ndo iliyo. Haki ya mndru adhulumlwa iyo keta hana isiyo, mwana mabaduru, yo nde mana kohena pvanu mwana mkomori kwa lema. Yapvenu we haki ya pvanu ikao ndo iliyo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nguridjibu. Mwenyezi Mungu nguridjibu, abe ngamu amini kana matobe wanu, bo mwana mabaduru, ngadjo waona wetwe mafongo wa wenda wazi, hauka ngamu amini kana wanu kwatsu wambwa wafe ndzima, wanu wambwa wende wazi, yambwa wafe mbili, sambi na ikuto faze mbili kaulu Mwenyezi Mungu, ya mumbi azima insha Allah. Nganyi zaidi ya wandru 1800 mridungao harumwa ze sheni zahatru zo mbili, sha nganyi wandru 8000 ikao ndo mwahisa mridungao harumwa ze partage ikao ndo zapaswa pvanu. Mwananyasi Dorik, tsi ndapvo kana hadjibu favorablement, ha ustehi sharia, sha harudi tsena, hanika ye ruhusa, ne pouvoir, ne indépendance, ye mahakimu wanu, waishiliye, haina mndru ikao hapasiwa na suala la Kalbadjari, yapvo le tengwe la Houmed Msaidie Belou, no wandru wahe, ngwapasiwao, ha haraka pvanu, waishiliwa ne mahakama, ha migala ikao iwazingara. Hama ngapvo détermination na révolution, harumwa ye mahakama, ngadjo subutu rambe namna iyo, mwananyasi Dorik. Le namna iyo mwana mabaduru, ritsi wesele suala, bale suala linyongoha, Nasi ngarendao wa hanu hata jusqu'au bout, kanga mwamini ukana rangu de ntsa hata leo, mi tolo rinde keze mwana mapatro. Rangu de ntsa hata leo, Mwenyezi Mungu ngupvenu waye haki. Ye mana za tahe namna iyo, waye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, waye haukana ambilwa na wandru ikao ndo wasoma. Wanambia uka wakati Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yandzao ye shumbe shahahe, ye urume malaika waheze mbingu za dunia, hamba namwende mwambie wanadamu ka mndru fulani ngayi mwandzo. Ye udi hawarumu wakati nda wo wamba namwende mwambie wanadamu ka mndru fulani nga muyengo, yapvo leo mwandzo ni Mwenyezi Mungu ngarimonao, ye muyengo ni Mwenyezi Mungu ngaridjo humwona ema safara leo, wakati izo, siwambia nonondo, ya ukana wanu kwana ufanzima, wanu ngwadjo henda wasi. Wanu kwana ufanzima ngwadjo henda wasi, na sika duka ha insha Allah, msana na wewe waona weto makwampowa, wezungusiwa ne dunia insha Allah bi idhnillahi ta'ala. Au ka Sambi, kadja uwa, kadja dhulumu, kadja hini mambo zitoka wezi pia, sha umdhulumulie maisha haya. Si mdrumshe, si mwana, si hula, si ulalalo, sha nge harumwa zitaabu dja mdru kao nge mroni, wafanya zitendo, ngwa hunu, ngwa zitembeleo, sha insha Allah, bi idhnillahi ta'ala, e mahakama ngaona Mwenyezi Mungu, na ye ngu hukumu rangu da hunu duniani na tira wana insha Allah. Eka ngaona risala mwanama Doric ya upvesheya Sheikh Salim Djuma, ouhonde ne zintsihu 28 yalindwao, haustehi na uexécuter ye sharia ne amri ya mhuu wa tribunal de grande instance juge Ali Amani, eka ngaona risala uliho mwana mkomori, wahumbeshayo, hautsahe amani yahe ntsi, no udzima wahe mahakama yahatru haukana, eka ndo handza, yende kinyume na izo mkinishiha, yatiye badala na udziro harumwa ye mamagistrat wahatru. Eka ngaona risala mwananyasi Doric. Mwana mapatro hudja pvo risala ikao ndjo ibe hosoni mwa Sheikh Salimu, yetsinde haku, mana pvanga na amini ya ukana, yapvo emfule hohwa, sha ibakishwa kana endo bi utoka hwivi nko wangu wale. Apvo Sheikh Salimu, habakishwa kaye mahudumu, e safara leo, apvo nde mahudumu. Eka ono kamburengwe kazi zo wenye shahula wale, eka ono kamburengwe shahula shina, shitembo huni shaka amini ke haki ngeto mhukumu. Sha, dzina la mwanadamu le tsidjitukufu, shitukuza mndru twabia, na taraha ndjema. Apvo nge apvo leo kana ba Sheikh Salimu, keta twengeza ke ye mtukufu. Ye mtukufu haizo tu wona afanye, ye mlaanifu haizo tu mwona afanye. Apvo nge, sisi katumtukuza he Sheikh Simu, wala katumtukuza ho mahami kaulo yaliyo, ngatumtukuza haizo ye yatuwe. Marahaba mendji mwananyasi Doric randzi daiho Marseille, wadjitamka harumwa ompango wahatru wa leo inu, no mpango wahatru dungu ngwandelea mwananyasi uripara. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, Badruddin. Wa alaikum salam. Ngasina sina ndo vikwezi. Ngaona une mwandzani waho Sufi Badanisi. Sufi Bada randzi daiho Nisi, une première victoire harumwa ye mahakimu mfukare wahe ye ntsi yahatru, une première harumwa ye tarehi yahe ye mahakama yahatru, mamagistrat wadjiconstituer harumwa front ili uamrisha ye pouvoir exécutif wastehi ye pouvoir judiciaire. Ngaona mrongo mwananyasi. Mwanama Badruddin, hakika, hakika, eka sido kana furaha sho mpango wa leo, amina kino ukaya sontsi pia. Haina mndru dungo mpango unu nge hama pvanu Sambi hasa haruhange nge hule. Endelea. Enge, ngaruveshao marahaba hambula mtrume, ba amweshelo hadisi, Abdallah amba ukaya, eka tsifungwa, sha pva ngapvo Abdallah Mbadjini, amzeshelo mandaro hayimu. Endelea. Enge Mwenyezi Mungu nautukuze, yaritukuze sontsi pia. Nana juge Ali Amani. Oui. Ali Amani, Mwenyezi Mungu nambariki, yamdjeze heri, hapvo yaka, hauka kayiri, hufumbulwa ndo, raha na mali, hauka mimi, swebada na lala na pvasa. Ngami makini ukaya Ali Amani apvasa, ero hahe, yo tranquille, parce que wanadamu ngwamfumbwa ono, sha kadjarenga mali ya zitene zosoni, sha hata uwa, yahuye wananya, yashilo wananya, ze ndrongo za kambwana djana, hazishiliya, sisi, zishiliwa naye, Mwenyezi Mungu nambariki, yamtukuze, rahere fami, ro wana, re mdrumshe, re arhami ya Komori, tsike ndo mwando, tsike ndo mwiso. Wassalamu alaikum, Badruddin. Marahaba mendji mwananyasi waripara randzi daiho Nisi, wadjiamua harumwa ompango wahatru wa leo inu, ngaridjorenga omrongo rinike mwananyasi mndru adjina rimwa yena ukana wananyasi kao ndo mridungao ye makati yanu, na mtsirentsi upartager ompango wahatru unu, nyi wandru mlo hunu Paris, ngamdjo risamihi, rirenge telefoni ndzima, Maître Sadelarif ngudjo undro pvondze, ngaridjo mnika omrongo. Maître Sadelarif, assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Habari za masihu, Maître. Maître, eka ngorishiliyo. Salamu alaikum. Mwananyasi Abobo, nyi wandru mlo hunu Farantsa, namripve dakika ndzima rihadisi, ndasi no wandru walo pvondze harumwa ndzia za internet. Maître Sadelarif, ngawo harumwa mpango wahatru wa leo inu, une première victoire, ngaridjo djuwa rambe, harumwa ye mahakimu mfukare ikao ndo wadjitsanganya, Ili uhandza ye sharia shistehilwa. Sha wadjau, sha wadjau, Maître Saad El Arif, juge Al Yaman, habeha ye risala hadjibu mahutadjio ha ndzia za kisharia, ha ustehi ye sharia. Ye décision ikao ndo yalawa usiku wa leo inu, Maître, we mndru wa sharia, ngweniko fasiri hindri djumwa e mahakama ya Komori? Wananyasi mlo unu Farantsa namkeradhi, namribuliye rihadisi ndasi no walo harumwa ulemengu. Naam, endelea. Harumwa sujet muhimu ama. Ouais, yaani, mawasiliano katsi mema. Sha nakandza nambe ukati wandza nirenge position harumwa ye sujet iyo ika sha tsidjo handza nione ye décision ne. Wananyasi mlo hunu namkeradhi mribe dakika. Prononce, kaurati. Harumwa le suala pardon mwana ikao. Maître, yo décision confidentielle ikao ithubitishiwa, iremetewa ye mahakimu mfukare ikao ndo wandzishiya ye président ya tribunal, pvahe président ya tribunal handzishiya ye mahakimu wanu hawadjibu favorablement, yapvo hoka rambe iwonehe, yo ngidjo uka ndziro, baishe riparisa ye réponse, riparisa ezadjiri, mais avec preuve et de confirmation, tout ce qu'on est en train de dire, izo nde zalawana harimwa omdjibu wa juge Al Yaman, président du tribunal de grande instance. Maître, ngauna mrongoo. Bon, mwanama Badrudini, izo nadjo endjeza harimwa izo wambao, ndo ukaya pvanu mi mndru wa mahakama. Ye hazi hangu avocat, yo nde hazi hangu. Halafu idja ihundriha tsena uka mi mndru wa siasa. Donc, izo dhwamana ndziro mbili, ikao tsizirwawa. Mndru wa mahakama yeka djo hamba ndrongoo yatsuziona, au ndrongoo yatsuzishiya. Donc, ngiyo ndziro hodjiprononcer ha uradji, harumwa suala pvandza mwana hama ndilo. Izo niomba, au izo ndjwambiwa Wakomori. Ndo ukaya Mungu Mungu, ze ntsihu zidjao, haraka pvanu, nihundre, nirenge connaissance yaheze ndrongoo izo, puisque harumwa e dossier ya citoyenneté, mi ngami avocat harumwa e dossier iyo. Nirenge connaissance yaheze éléments izo. Izo ndjwambiwa Wakomori. Ndo ukaya eka tsirenge connaissance yaheze éléments izo, yapvo eka ngizo confidentiel, kazina uka confidentiel, wami dju, puisque haina ndrongoo zilo harumwa e dossier iyo ngasina possibilité yo droit yahatru ya uka ri accéder harumwa ze éléments zilo harumwa e dossier. Ba izo ndjo wambiwa Wakomori. Ze ntsihu zidjao, eka ze éléments izo tsizitro mhononi, au tsizishahidia, tsiziono, djeli kuwa wewe uziono. Yo nde mana uzamba oha nafasi, ndapvo ka uziono. Yapvo mimi ntsina usubuti ndjibu e namna nadjo handza ndjibu, yakara handja ziona. Sha Mungu Mungu yaka uziona, wako mimi nzione. Sha izo ndjo wambia ndo ukaya, pvanu ze ndrongoo zinu, quel que soit, tôt ou tard, eza sabu zingadjo ubenuha. Na tsi hale pvanu ngazidjo ubenuha, hauka ngapvo msafara ufanyiwao, waisa, ngapvo msafara waisa wafanyiwa, ngapvo udjoka urudi ufanyiwa, rende radjuwe ze ndrongoo zinu namna hazo. Ilo nde sha ngapvo ufanya msafara uwo, Maître, Maître, ilo nde suala lahe citoyenneté. Ngasi harumwa ele suala lahe ze ordonnance za juge Al Yamani yaka zisinya wakati yaka juge, ha uruhusu Sambi yende ya traité, ha ustehi article 145 yahe code pénal yahe ntsi yahatru, nana wadjau, ha ustehi ze ordonnance izo. Ikao, ye mahakimu mfukare wadjiconstitué wanu, wasaisisse, wandzishe raisi wahe daula, ye raisi wahe daula pvahe, hawadjibu, habeshea, ye wandzisha wadjau ye raisi wahe tribunal de grande instance, ngo harumwa le suala ilo, sha umdjarada wa citoyenneté, uwo, hama namna ramwambiani ukana, ula Abu Dhabi udja, mfumo unu hauze mfumo udjao, wandru wanu, ngwadjo wandiso ishilwa, djapvo ke président wa tribunal Al Yamani, hadonné ye liberté, ne nafasi, ya ukana, haina dhwamana wa daula andzo ishiliwa harumwa mdjarada uwo, wamwishiliye. Maître Saad El Arif. Mimi wakati nakao déposer plainte harumwa affaire ya citoyenneté, tsifanya conférence de presse Moroni, tsamba ukaya, ekaya ye majuge wa Komori ngwandzo wake harumwa etarehi yahe ntsi yahatru, He service wadjo urande ntsi yahatru, ngandzo wastehi mirongozi mili. O mrongozi wa handani, ngandzao watsionese sura ya upeu, sha watsahe za sabuzi opvahanu zilio. Yo nde nukutwa ya mwando. Ye nukutwa ya pvili, eka washindi wafanya hata waparise mapesa yanu pvanu yaliyo, puisque Wakomori zo wahutadjiao. Wahutadjiao ye mapesa hawo. Haukaya owandru wasinye plainte ila, ni président wahe parti Ridja. Bahi kapvatsi mndru mdzima wahe parti Ridja yasinye plainte. Sha ila isinyiwa ni maraiya. Wendji natsuka wadjuwa. Sha pvo wadjuwa ukaya ngapvo plainte idepoziwao ili wandru wadjuwe mali yahe daula Komori, ye mali yahatru, pahala yahenda, wandru wasinye. Donc, e démarche rakanayo ngiyo tafauti ya mndru wandzo arehe hitswa nizo ndizo Azali Assoumani yandzo azifanya. Eze démarche zakaya ngizo tafauti za wandru watsorenda mbi, no izo ndizo Azali Assoumani ya wanu rizamba. Donc, izo nandzo nambiya yo hindri, ngamwandzo nambiya ukaya eza sabuzi, ngaridjo weneha, tsi hali pvanu. Za uhusiana ye ordonnance yarambewa ni juge Ali Amani, eka ntsu ndjatsope hapvo ndrongoo date, c'était le 2 janvier. Le 2 janvier. 2020. 2020. Ila nde ya pvili, ila nde ya pvili, sha pvala fanya pvaka ya 2019. Sha le 2 janvier, ila nde ya pvili. Bahi iyo mimi nayiona, nde ordonnance yahe 2 janvier 2020. Naam. Ikao juge Ali Amani, baada ya yarenga connaissance ne dossier médical ya Sambi, ya husu kaya Sambi ngudjo uroha yende pvondze, yende yafanye malalao. Ye ordonnance iyo, kayidja appliquewa, hauka Azali kadjaka handza ye ordonnance iyo ya appliquewa. Iyo faute grave. Mimi ntsulawa uzamba uka e dossier yahe citoyenneté économique, pvala ketsendesiwa o mahakama, sha ila ngendesiwao Beit Salam. Sha leo inu zidja, ye mahakimu wanu wa exiger zirumilwa, wa exiger sharia shirumilwa, hata rawasuli pvanu leo, wambo, ye détermination ye mahakama, ye majuge wanu, hata rawasuli pvanu leo, kayitsi ya usaluelwa, kayitsi ya unika twamaya, hauka, non, non, non. Zika dja porozona. Non, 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 pvanu majuge, mwanama Badrudine, majuge kwado lazimisha ukaye mahakama, ukaye sharia irumilwa. Non, non, non. Kotsaha ukaye sharia irumilwa nde maavoka, kotsaha sharia irumilwa ndo washitaki. She majuge, e hazi yahawo ya urumia e sharia, sha tsi uka ngwalazimishao, non. Ngwarumiao ye sharia, wako ulazimisha, wako utsaha e sharia irumilwa. Sha pvala, maître, sha ngudjoreleza, pvala ho djuma djunga pvo dju, pvala nyi nde mwarambiya, yo kana harumwa article. Azali Assoumani katsi mdjumwa he sharia he ntsi yahatru. Sha pvala harumwa article ya ngudjoneleza, ngapvo article ya code pénal yahatru, yamba ukana, ye mhuu wahe daula, wo nde mhuu wahe, yaani, ye mahakama yahe ntsi yahatru, ani yapvo uwo, zo udjo hisa hunu, non, non, non. Oui, oui, yapvo fasira pvo hivi, eka tsi mhuu wahe mahakama, eka tsi président wahe mahakama, non, non. Yo tsi ndizo zandziwa harumwa e sharia. E sharia yandziha ukaya, ye ngapvo majuge, ngapvo wala wako rendre décision, ngapvo procureur, ngapvo ministre, ngapvo ye président de l'Union des Comores, wo nde ulo garant wahe ze institutions. Le garant des institutions. Djapvo kahazamba, donc, amba ila garant wahe ze institutions, ketsonesa ukaya, amba ila propriétaire yahe. Djapvo ka Azali hazamba, amba ngapvo idara ntsanu, harumwa e daula, izo ngizo hama propriété yahe, havumbuwa le, non, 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 yaani, kasoma za idara, tsorenga o ntsi yahatru kamili, haire nde propriété yahahe. Ya mutsu amba idara ntsanu. Azali atsorenge ntsi, hairende propriété yahahe. Iyo ni mana enda tawasa, yandzo yaparwa. Enda ta mwandoni haka udo parwa al-Imamu Azali. Puisque apvo hantsuka al-Imamu yapvo hanyi ndrongoo zilo pvo ntsi dju pia ngandzo ziko dingoni mwahe. Yendo yatrende ziko dingoni mwahe. Halafu apvasa henda ta wandzo adjifanyise na mtrume tsena. Iyo ni mana ikao, Mwenyezi Mungu mlipvondo. Voilà. Donc, izo katsurishangaza nono ndo enamna yasoma we sharia, mwandzo isome, harumwa sens yendao, harumwa avantage ya. Azali katsi mdjumwa he sharia he ntsi, katsi mdjumwa he constitution. Yenge hadoka président, hadjihantsi ha nvu nge président, donc yapvo ngena, ngapvo ze fonctions za président, ngapvo e sharia shahe ntsi yendesao, sharia ya dju, yande constitution, yendesao, yonesao e namna e rais wa daula yakaulazimu yadjibadie, nane ze fonctions zahe rais wa daula, nane ze fonctions zahe ma ministres, ze fonctions zahe ma gouverneurs, zahe ma députés, na wao pia. Marahaba mendji. Eka ndizo karidjadjokana constitution. Marahaba mendji. Sha izo ridjo ndo ka Azali yetsi démocrate wala yeka stehi constitution. Marahaba mendji, maître. Mkomori haeshe yafanya coup d'État. Kapvatsi Mkomori yaparo fanya coup d'État, yaparo ifanya ye mwinyi. Azali nde Mkomori wa handani handani yafanya coup d'État. Donc, yapvo yo alama ya ukaya, yeka stehi entsi, yeka stehi izo Wakomori wandzao, yeka stehi. Marahaba mendji, Maître Saad El Arif, pvwadjibu ompango wahatru wa leo inu. Ngaridjorenga omrongoo rinike mwananyasi ikao haripara emakati ndanu wayo. Mwananyasi uripara, assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ngasi ndasi na ndo vikwezi? Ndanya mwananyangu Maulida. Mwananyasi Maulida, ngwana mrongoo, endelea kwezi. Wananya wale yapvo pia, namu wapvo kanga fikira hanyu zo, adiana ni yafanya. Sha opvandre wangu mi namono ye contraire, akaya ngodjo djine likufanya. Idjo kiri adiana ni yabulie Sambi, yani ukaya ngudjo djo uroha, ngudjo djo wenda kwenye msafara, ngamrio ho usoni yapvo, est-ce que kwana mfanyilia ku nyumba djina? Pvanu kutsi ku, yo tsi ndo rilio, sisi ngasi harumwa omstehilwa wahe sharia, ne détermination ilo na ye mahakimu wahatru, ne décision ikao ye mhuu wa tribunal hairenge, juge Ali Amani, haina mndru wandzo arwale mndru jukumu, izo karina ushinda rizizie. Sha hunu, ngasi harumwa ye nuktwa, ne mada ya kisharia ikao ndo yastehilwa osiku wa leo inu. Mwananyasi Maulida. Endelea mwananyasi. Allô? Aya, e mwananyasi besi pvala kahuishiliya e telefoni nkado mbili, inde mana ikao karidjashindo mparisa, ngaridjo rongoa mrongoo rinike mwananyasi mndru adjina, haukana wakati usa ngwendao, rimwambia haukana usiku wa leo inu, ngaridjo usaluer. Bonjour, vous êtes sur la liste. E mwananyasi, ngaridjo usaluer wadjau ye décision ikao ndo yatolwa usiku wa leo inu, nane première victoire ikao ye mahakimu wahe ntsi yahatru mfukare wadjitsanganya, waihundra usiku wa leo inu, na udolindia, ngaridjo pvehe antenne. E mwananyasi, ngamdjo samihi, babese mwananyasi yakandza yaripare. Na mwananyasi uripara, salamu alaikum. Allô? Alaikum salam, Badrudin. Naam, ngasi ndasi na ndo vikwezi? Na Saidi. Mwananya Saidi, una mrongoo, endelea. Toka, Wakomori, salamu alaikum. Alaikum salam. Arjandi tuna na baraka ze komane ze za kubaliwe na ze komba za haki. Insha Allah. Bali insha Allah taala, ngwajira bena maisha singe zangina na zangina kambwa ben. Insha Allah. Ya uhusiana na yo utongono lezo Badrudin zo zimepambana karba matokeo ya Wakomori kulikia, ahangalia wanu hakilo leo, mana bani leo, ikawa tusurungwa, waka surungwa mawaulo, si ndeli ya kambi. Beka kamba, harina nchi ya tuwakunga ndo haki. Basi ndo, watu karato zulumisha, wale nchi karato zulumisha. Beli wulu kambana zuluma ya baki harumwa yentsi. Parce que leo neka ja paramba wana Komori, wanu kula mwaukamba. Wasuone haki wahano yentsi, wahano dio. Pavo wana lazima tujua amba wana kwama amba yentsi yatru. Suku itornani, wase, reka kari wa hiki na ifani. Mana leo neka, leo juge Ali Amani. Na ika lo madame lo kamba wa Komori pia wa masolo wa mangalia, yani aisoma, na yani aila. Leo, atekeleza wa hazani lo kwamba ni jakala kimano ya aurindeni au tekeleze. Wao leo, Sheikh Salim, wela zuo, na ika, wayemla amana, tabaki, wela zuo, li waswa Komori, kasi na wana kama lesi na mtu le ndaili yao, be lo ndaili ya le haki za inti, mana haki za inti za hisa. Na Sheikh Salim ne kasozu mishahara neti. Ula beta wayo Azali kasozu mishahara neti. Mana sawa mba, ntano le Azali weli avotwa na Wakomori, alo na inti, jeshi lo la mhino nyaye, na inti yo wele alo na mhino nyaye. Ntano amba harina mingoni na ilo komba, zingamani kama li asima harina Komori. Zizo neka asara direct ke jula Komori kwa Komori soma. Basi djala kola wa mbio. Ata aono mba bala mdhulumu Sambi, alawa na mpara Sambi amtansoma. Basi fikiri mba, awatu kamba apara, mana leo bani djani kamba mtumo ula kususa rengi iyo leo. Ata kabaisi Sambi, meno ne mparabi, au kamba sinya msoma uza wa Komori. Asa Azali kubaki haneni. Azali kadjala mba isi na irenge leo, ave itu Komori alisaidi, au kiki amrenge yo. Au namba wewe Azali no wani hatu tamani bwana tuatone katwaona. Marahaba. Donc, leo, waye Azali lazima na bwe matwa wone. Kwezi bwana leo, mana ni kare nti wa haki, abo kasa kwa kutumishi hao. Mana wa kutenda zaidi ya mwensi, waye shito ndio bwana ndio kamba wale bakuru bado tende ya, ata zaidi. Marahaba mengi. Manamba, na bwe ya matso, asije mfa matso, belo ka deja maza abitia ya maisha, ya basi ndio wana ni, wana ni na bwe matso, waone amba insi yo, kakula mtu lazima ni apare haki yake. Marahaba mengi mwanya, marahaba mengi mwanya Saidi, serenga mrongo rimbe nyawe Abobo ya djitamke makati dana. Mwanya Abobo, salamu alaikum. Wa alaikum salam, mtukufu Badrudin. Habari za huku mwanya Abobo? Salama, alhamdulillah. Salama na amani. Una mrongo mwanya Abobo, harimwa mpango watru wa leo inu. Kutsojua ngamba inu c'est une première victoire ya ma magistrat, c'est une première harimwa yentsi yatru, mwanya Abobo. E décision ya juge Ali Yamani, usiva daraja ntrini. Una mrongo mwanya Abobo. Ewa, marahaba, ya hana sirengesho baha ni bushiria tsimu ndjema, wantru wali bonga wontsi pia babo. Ndrongo ya salamu alaikum. Alaikum salam. Ya hana ya mor de halo nyesa, babo de halo mba ini première victoire. Be i victoire ini, na mrudunia na renge victoire ini, be raha karawasili, harumwa i, karamalize raha i, baki teze première mi-temps. Ah, be mwanya Abobo. Pvanu riteze première mi-temps, au risilindra, wenye ukupu wavolwa. Pvanu, ye Cour suprême, kwasina hali yangina pvanu, kwasilindrwa na hali yangina. Vine sharia, kwasilindrwa waharaye au wakubali, wao, trongo ilio pvapvo, ndo ukamba wadonner ordre. Inu mauri prisonnier yafungwa, ye mahakama warenge décision amba asamihilwa, pvapvo atowa ma prisonnier wale de garde en chef. Garde en chef, ndajo pvale a exécuter e décision ya mahakama. Pvanu Sheikh Salim unu, auri garde en chef, haukana président we tribunal de grande instance, adjibu ye mahutadjio, adonner avis favorable, be lazima ni garde en chef exécuter. Garde en chef, yo ujo wenda à l'encontre ya décision ya juge o prison amba abulie mtru. Mwanya Abobo. Naam, marahaba, marahaba mtukufu Badrudin. Pvale harumwa ndrongo mba, harumwa sharia. Harumwa sharia na ntsi ilo na sharia, garde chef, weka jihara i décision ya président de première instance. Fa imma risiswa Badrudin pvahanu, pvanu sisi kamba, harumwa victoire ni repara leo. Ni sisi kamba ini victoire, be raha wa goda la sama harumwa zi magoshi ya tura haka yalawa. Ni goda lo sartu shino tu goda lo harumwa magoshi. Ça veut dire ça, mwe mali. Utowa goda, ça veut dire mane babo riwona i kupu. Ri singia vestiaire la, ndrongo ngia vestiaire, bo katiyo mlongozi wale. Watwenda watowa magoshi wale, watowa magoda wale, wongia vestiaire. Donc, pvanu halini, labda riteze match, ikomo raha harumwa zi arrêt de jeu. Be wakati harumwa zi arrêt de jeu zini Badrudini, confrontation, parce que wakati on joue bien harumwa arrêt de jeu. Donc, narombe dua, be wanu sisi kana trongo moshi. Pvaninu, mwanya Abobo, pvanda harumwa arrêt de jeu, au boli likomo, wantru wafanye zi préparation, wantru waremettre ye trophée. Zo trongo mbili tafauti. Badrudini wanu sisi kamba rahe boli kakoma, boli ya terrain, be ishundu solo ngo, me boli komo de dernier coup de sifflet. Babo, tongoni ngo wani Badrudini de ini. Wangazidja wana djimbo la otilo. Waimbi mane, katsindza kabishiya, we bishe sirahe. Marahaba mengi mwanya Abobo, pvapvo, wantru wa wengi, ngaridjorenge mwanyasi Sagafu, haukana wakati ngwendao na utsindza madji. Mwanyasi Sagafu, ripara, salamu alaikum. Salamu alaikum, mwana wa Badrudin. Wa alaikum salam, mwanyasi Sagafu. Ngaridjo subutu rambe ukana une première victoire yahe ma magistrat mfukare, ngaridjo subutu rambe ukana, ngaridjo saluer ye décision ya juge Aliamani, oliho ndawe, upande wa mwananyasi Sagafu, hulawana na zila zakautsahwa ne za haja, na ne zilindwao ikao, izo katsulindwa amri, sha ngelindwao wa exécuter basi. Mwananyasi Sagafu. Marahaba mendji, mwanama Badrudini. Lutsoka harumwa fikira yangu ndjo itekeleza yapvo, e mwana hazalwa he namna ikao kiasi yahe ntsi ne mahakama yahe ntsi. Endelea. E mwana hazalwa ha césarienne, sha kadjazalwa normal. Donc, apvo nge apvo rangu mwana hazalwa ha césarienne, mwanama Badrudini, yo wadjibu rizingare mbapvi za majaraha izo, ridore mbapvi za madjamro, no lindia e mdhulumifu wa Shahi Salimu, izo yadjoka ufanya zidjo lingana naye. Shi mbapvi riferesheyao, ngariferesheyao juge Aliamani, he décision ikao ndo yairenga, pvo yatsukubali yandjia harumwa e piège yahe zitsaho zihidjiri harumwa e ntsi yahatru au zadjiri. Sha mi ngamfikiri ukaya mwanadamu ikao hakana mezi 4, haka uwaswili mezi 8, hadja nge harumwa maha 4, watsiketsi wadori pvamba mapasima norikaza sparadrap, ba nge ningo irisarilemewa, mna décision wa mafiti uwo, yoka ngarilindo 20 na mwezi na jao. Mwananyasi Sagafu, li swala la kisharia, namwambia nokana, wanu wandru wa sharia, washindanao kisharia, yapvo, rizele za ndro pvanu. Eka sharia shada nayi, yapvo wakati rawaswili pvanu, e sharia rangu shisanga shenono tsanganya mbidi mbidi, lazima shitsanganye hadzima rivumwe, wambuliao kwatsumbulia. Sha iyo nde mana rambao mwananyasi Sagafu, na tsishindane kigiri, hau relezana, baba mbuto kana kadjiboho, enge pvala, omuda kodjaka washilia, ika ulazimu, ike kartasi ya juge Aliamani ya leo inu, ike pvanu, Sambi, aisa haroha. Sha holiho muda upviri, yapvo ngupvira harumwa e sharia, ngurumie sharia, djapvo ko owandru wa sharia, wamtsaha ya répondre sharia, waelewa kisharia. Waelewa ukana isho nde sharia, na neze article zahe sharia zisitewa. Apvo apvasa inu, izo rilindao. Ndo uka e sharia shistehilwa, ngarambao ndro pvanu wa Komori, renge mazahibu. Sheikh Salimu katsulindwa na oui hau non. Ngulindwa yarumie sharia ili ya exécuter ye décision yahe président wahe tribunal de grande instance. Basi, wengi hama gardien-chef ho prison, eka juge hatowa décision hula, hau haleve mandat d'arrêt, hau hafungua mndru, e gardien-chef yo udjuliziwa, ya ukana usiku fulani, wakati fulani, mndru fulani narohe. Yapvo e gardien-chef, yeka kana droit ya hwenda kinyume ne hakimu, yo exécuter. Izo nde zahundra Sheikh Salimu na juge Aliamani, président tribunal de grande instance. Pvanu apvasa inu, karitsulinda, sha o muda, e kisharia, harumwa ye article, ngodjo nisamihi mwananyasi Sagafu, ndredjei ndro, harumwa ye sharia, hauka ramba ukana, si wandru wa sharia, yapvo ngaridhukuruo ye sharia, harumwa ye article, harumwa, dakika mwananyasi Sagafu, ili izo nambao zikane ushuhuda ndro. Harumwa ye article 17 ne article 28, ngeruhusuo uhonde, wo uhonde ye délai légal ntsu 28. Isho nde sharia, haukana wanu wandru wa sharia, warumilwao sharia. Mwananyasi Sagafu. En tout cas, mwanama Badrudini, ngamrudi ndredjei, neshelezi zo wa Komori, watsidjodua zo pvahanu yapvo, yeshelo mwiso, ndo ukaya ngari saluer ye décision ya juge Aliamani, président wa tribunal. Hasibabu ukaya hastehi wa Komori, izo ikao rikantsi ha makaha dodo, rikahumrongoza ha unanya, rikahumrongoza ma wana wa Komori, rikahumrongoza heze janibu zontsi pia, ngwadje ila hazistehi. Sha imma huri hole soke namna yazalise mwana, hamzalisa ha césarienne, ngamziredjezo. Kadjaza normal. Apvo ngapvo ngarilindao, wo mpango wa Asumani, ikao ubakisha ukaya, aze ndrongoo zinu apvaha ziwaswili Mndzuwani na Mndzuwani. E décision, ngarilindao Sheikh Salimu yaitowe. Eka Sheikh Salimu hadjonesa ukaya ndizo, harengwa yadje yake marto, yafufuo wana wa Ndzuwani, ne madhwamana wa Ndzuwani, yakaze Ndzuwani pvahanu, apvo ngarilindao mwiso wahe pvanu neze ntsu 20 rakaziwazo, riudjuwe ye réponse, yahusu Ahmed Abdallah Sambi, yarohe harumwa ze tabu zinu, yangie harumwa le dzihiro, yaredjeye mahakama, yadje yatimiziwa, he namna ya ladhimu. Rudi risali le suala la juge Aliamani, yabuliye nafasi, Wanu madhwalimu ikao ndo wadhulumu entsi yahatru, wandise Shili wangeni ngohi. Apvo rinono haki tufuo kaya, wanyanganya, wadhulumu yentsi, apvo nge apvo ze ndrongoo izo zo mbili, juge Ali Yamani, ngarimsaluo, haina tabu ikao ndo zapvira hosoni iho, ngaridjo ndo zitsuwa hosoni iho renda wo daula ya haki, sha ngarirengao pvanu resarilio, ne ntsi harumwa e crise ikao ndo iliyo, rambe uka salut, riamini, ze ndrongoo ikao ndo yazifanya, apvo nge apvo apvaha ngarilindao mwiso wahe ze ndrongoo zinu mwana Mabadrudini. Marahaba mendji mwananyasi Sagafu, randzi dahi ho Marseille, rishini mwananyasi Sagafu, ngaridjo redjei Bobini, mama hatru mama Azadi, ngudjo djitamka, e makati yanu. Allô? Mama hatru mama Azadi, habari za masihu. Salama, salama. Aha, mama Azadi ngauna mrongoo, djuma, o mpango watru wa leo. Naam, handani rishereheane parce que katera mvuza bure. Rihimidie Mungu. Marahaba bo mrudi ri remercier Ali Yamani. Juge rimsherehee. Hapvwe dhima, ye hafanye zahe, harumie sharia. Ah oui, ah oui, sha rika wahara, e pression yakanayo rika wahara. Ukaya est-ce que ngudjo fanya marche arrière. Mwenyezi Mungu hadjaaliya hari Mungu, hari wo mwezi mtukufu unu, hatowe décision ya mérité. Halafu apvasa inu woyi mndru atsina woyi. Cheikh Salim, Cheikh Salim. Cheikh Salimu, ketsina taka tsa dolindi ya 28 jours, hau 10 jours, hau ndini, na towe signature, sambi ya rohe, parce que wakati usa uviri mwindji, udhulumifu uviri mwindji, na warentsi uze délai ne ze délai zinu, basi c'est vrai, yo nde loi, yo ndini sha maudu nguzo sinye, mze wahatru sambi, mtukufu wahatru ya rohe, nde atsahe uziroha. Hadone wadjau tsena ye amri, mama Azadi, le tengo la Belu na Homed Msaidie, waishiliwa ne mahakimu wa matafiti. Djuma ya madanganya ikao ndo wafanya. Ndungono hama, ngaridjo djuwa risaluer, ani ye dévouement, ne détermination ya mahakimu wanu, na ye décision ya Ali Yamani, mama Azadi. Naam, ngarimsalueo, na tsena ngarimshukuriyao, marahaba, juge Ali Yamani, ngarimshukuriyao, parce que ufanya ndrongoo za kitukufu, huri Mungu, huridjiviza, hudjivize peuple comorien pia, wandru wanu ya depaveli, lindi yapvo apvasa inu, wanu madjindru yanu, ya kasi yapvo hankalizi na widzi, ha? Watsu kandza warenge sambi, wambahe nkudi, wamdhulumu, wadhulumu wanahe ne mdrumshe wahe, wazingaro haraka, wapvehwa mahakama, wasezisewa tsena, wasezisewa, parce que pvanu ngwaona ze nkudi izo sha wakati, ha? Na udjewiri, na utabasamu, na utsaha wadhulumu mtukufu hama sambi, ha? Leo wafanya kale ngwamrenga wo, wam otage, wamdhulumu, wamtwe wade, wamwangamize, sha Mwenyezi Mungu toujours mahaba, ngayo, ngayo, ngayo. Bahi, ngari walenda wandru wanu, ze Msaidie, ze Shaihani, ze pia, ze Kiki, ze wao pia, heni mdru yadhulumu entsi yahatru, yasezisewa, yajugewa za kweli, wendo wake tomoto, wandru wanu wadhulumu haku entsi yahatru. Marahaba mendji, mama hatru, mama Azadi, na ndzila iho Bobini, ngaridjo nika mwananyasi mdru adjina omrongoo, ngamdjo risamihi, nganyi wendji nyi mtsaho mrenge omrongoo, sha holiho ngasina ligne ndzima, ngasi harumwa wadjibu ya upunguza omuda. Mwananyasi uripara, salamu alaikum. Salam. Ngasi ndasi na ndo kwezi. Ese Karila. Karila ngauna mrongoo kwezi. Natokana ndrongoo zilo bo Bardini, niweshe na marahaba mendji, hauka mrongozi unu, ukaula yange, hata kwa Mwenyezi Mungu nawe. Endelea. Afungenga, shila marahaba, Mwenyezi Mungu awanike umri mwindji na maesha mendji na hazi ndjema. Asante. Hazi naendelee. Asante, naam. Ila tibwe majuji wanane wanu, mana pvanga e majuji kati mfukare ngao manane, hasi wewe nde wanane. Endelea. Hauka watsina mrongozi unu karidjadjo udjuwa, kodjadjo heya, kodjadjo djulwa. Apvo nge ngilazimu e madzina yaho wandru wanu, e majuji wanane wanu. Ngilazimu e Ngazidja idjuwe ritome keso, rwenele moza dele. Bayi ngwa rume sharia shahao, sha zidja zidja, kazidja rumilwa, shirwarilwa. Juge Ali Yamani, karina hamba ukana karitsudeshela marahaba, karitsudeshela marahaba, kahandisa haka uveshelewa. Apvo nge apvo sisi wahadju wesi washaya, ngaridjao za deni, risheresheane, ya ukana Mwenyezi Mungu ngudjo rwashirisha na nkodo inu, ne bwana inu, sambi ya roho, nge hunda unono, yaredjei, ngeredjei rifanye mahakama yahatru. Na sisi wandru razikiza Sambi ngarongoa Mwenyezi Mungu ka Sambi katsonde atawe. Sha Sambi bo nde afanya unono, yaredjei, ridje rifanye enquête. E risala upvesheyao, Sheikh Salim, harumwa ele suala linu. Naam? Nde risala wadjoandza upvesheye Sheikh Salimu, harumwa le suala linu. Sheikh Salimu nafanye zo wadjokandza afanye kana kashinda yaredjeze suala dingoni. Nafanye, wandru wamdivize, nafanye, wandru wamlaumu, natsone zadjokashinda. Ike majuji mfukare, wende wanane muhimi, Mwenyezi Mungu ngudjo risaidia, ze ndrongoo zifanyishihe. Marahaba mendji mwananyasi. Izo nikazamba wiki tano, samahani, kamkazamba dakika mdzima. Endelea. Nge lazimu afere ze pasiporo zinu. Yafere ze pasiporo zinu nge lazimu wo dunia pia, Komori pia ridjuwe rifanye mashtaki. Nge lazimu ridjuwe rende ze pasiporo zahuziwa, rende yarukwa ze kartasi rihwangarie, dje rifanye mashtaki ya mwandru wanu. Hata wana mhono mdzima ufanye mashtaki. Eka sisi maraiya, au ema politisi kwadjadjuwa, rafanya mashtaki, rashtaki, apvo sirikali kwadjo urishira, au yo mhono mdzima, kapvatsi plainte ya izo ndrongoo zinu. Apvo nge lazimu ridjuwe sontsi pia si maraiya, na haina mndru position na haina position pia, rende iho ze pasiporo za kwazi uziwa, rende rarenge ze rendez-vous, idje ritsanganye ze haho rifanye mashtaki. Assalamu alaikum. Marahaba mendji, mwananyasi wadjipara wadjitamka harumwa o mpango wahatru wa leo inu, yapvo ngarishukuriyao wadjitamka harumwa o mpango wahatru unu, ngaridjorenga mndrongoo rinike wananyasi walio harumwa eze internet, nyi wandru mlio hunu Farantsa, ngamdjorinika dakika rinike wananyasi walio harumwa ze ndzia za internet, iho Komori, ngapvwadjihundrao Senegali, ikao ngwatsahao warenge o mndrongoo ha ndzia za internet, ngaridjowanika o mndrongoo. Mwananyasi uripara, assalamu alaikum. Alaikum salam, habari za masiku. Salama, sina ndo kwezi. Abdallah Halifa. Abdallah Halifa ngodjihundro? Ngamdjihundro Moroni kwezi. Mwananyasi Abdallah Halifa nandzila iho Moroni, djuma ye décision ikao ndo yalawa, yatolwa ni ye mhuu wa tribunal de grande instance Ali Yamani, hema utadjiwe mahakimu mfukare wakao yatsaha, ili ruhusu Rais Ahmed Abdallah Mohamed Sambi, e sharia shistehilwa. Mwananyasi Abdallah Halifa. Mimi ngamutile nupveshele marahaba wewe. Asante, asante. Aka wewe nde Djibrilu. Asante. Aka mlo akana Djibrilu mwanadamu hama ndaye. Endelea. Aka ze ndrongoo zinu uzandisa he itikadi kudjazipvenya e sirikali wa tenter ya provocation, urensile suala linu, kudjali changer. Sha alhamdulillah, pvanu wazingara, huzingara, hata tsa zinu Mwenyezi Mungu ngudjoka uripva victoire. Sha mimi ngamina harara ya ukana juge Ali Yamani. Endelea, endelea. Est-ce que pvanu ndjifanyiliwao, yaho Wandzuwani, eka Wandzuwani, tsi ndo wafunga, haukai, pvamwandza nimwambiye Sheikh Salimu, ka mbe kali mbe, yo marehemu Ahmed Abdallah ndairongowa ka mbe kali mbe, sha. Ngasi harumwa, mwananyasi ulio yo Mayotte, ngasi harumwa internet, mwananyasi ulio yo Mayotte, udjori madakika, ridunge walo Komori. Naam, endelea. Mwananyasi, endelea. Rais Azali yadjambe, imi zangu tsifanya. Zangu tsifanya, eza hangu tsi. Ani, ngo amini ukana, mwananyasi Abdallah Halifa, mwananyasi Abdallah Halifa, ngo amini ukana pvwakashuwa, harumwa le suala linu, mwananyasi ulio iho Mayotte, rimwambia ukana, namripve dakika, rihadisi la sina ndolo harumwa internet, haukana we kampara, yapvo ngamungwa ye mawasiliano. Ngwambo ye sirikali wakana shuwa mwananyasi Abdallah Halifa, haukana ye mahakimu wanu waka ma déterminés, nao waka tayari ya hwenda haina pvahanu, na pvanu rakodoka djalala, ngwao tayari ya undjia haina pvahanu, randzi Addis Abeba, hudja hunu Farantsa, na izo ngizo mengoni mwa ze ndrongoo ikao Rais Azali Assoumani katsuhandza le suala linu lirowe pvondze, wanu waka shuwa harumwa le suala linu, mwananyasi Abdallah Halifa. Mi, izo zo, bwa, ngudja yambe. Sha maudu ze hidja ngudjo iha ukana nono, pvanu apvaha Wandzuwani wanu, ndo wa CDK. Mwananyasi ulo Mayotte, rwambe kana pvo ngumenyo mpango, nguliye mwananyasi ulo harumwa internet atimizo mpango. Naam. We mndru wa makri, yo djo ufanya makri, elinu. We mndru djo ufanya makri. Mwananyasi ngori tambisho apvo, ngaridjo risquer rihubloquer, hauka ngwamenyo mpango, ramba urinike dakika 5, rishiliye walo harumwa internet. Haina wakati upara yapvo mwananyasi ulo Mayotte, hau La Réunion, yapvo ngomenyo wo mpango. Nasi karina udjo hunika wo mrongoo, hauka ngapvo mwananyasi ulo Komori, uridungo. Yapvo tafadhwali, uziye appel, eka wa insiste, ngaridjo ka obligé rumie e sharia. Endelea mwananyasi. Undedja angu tsifanya, hauka djana urambia ukana wandzuwani waparwa wa mahadisi. Katsudjuwa izo wahadisi, katsudjuwa izo wambilwa, katsudjuwa izo wambilwa wafanye. Ehe, ye maudu kazidja. Bon, mara ndzima undre taratibu ya uziya ye mwananyasi woyi ba, ngurimenyo lo mpango. Tsifanya, eza angu tsi ndedje, sha wanu wandzwa, aya, katsuroha mpaka zeze no wapara, vitswa mahakama. Sha wanu. Mwananyasi, ngaridjo ka obligé rurumiliye ye sharia waka bese ngofanya exprès umenye wo mpango, yapvo apvasa inu, ngaridjo ka obligé riutiye harumwa eze janibu za wandru watsodjo upara haukana ngorimenyeleo o mpango. Namwendelea mwananyasi. E mwananyasi, o mpango, e telefoni yahe kupeha. Ngaridjo renga mrongoo rinike mwananyasi mndru adjina, ulo harumwa ndzia za internet. Na mwananyasi uripara, assalamu alaikum. Baraza masiu. Alaikum salam. Amani mlendje. Ngasi ndasi na ndo kwezi. Na, ngaradhi sio ndasi na ndo kwezi. Ha? Ngaradhi sio ndasi na ndo. Mohamed Dan, Senegal. Mohamed Dan, nandzile Senegali, ngauna mrongoo. Yendelea, ngauna mrongoo, beshe connexion ngiyo mbi. Bala mi ya mwando ndo tsofereshe ya juge Ali Amani, we ashinda ya wasilisha émission. Haikwa le twara la Mungu ilo, hauka e victoire la ngaridjo chanter mbapvi sha raha idjaro, hauka rdeli ya Azali. Kaiva mbakwi no mbashi. Halafu swanu sina sine harara, eka kana hamba kwi waredwa mbashi, ya hundra ndzia ho mwisizoni, hauka warashelo 2009, ela renge kupu Mayotte, lo hapvo hayo. Ifo kulwa ende mbio. Halafu le twara mwelu, lo ngilo, lo mbapvi. Sha, si wanu susi rudi renge mbuda, rudi rema mbapvo wananya, parce que hale mrie ulwa wasiwisha ukana wananya. Mwananyasi, mawasiliano yaho ngayo mayi. Kwanza parti juani. Mawasiliano katsi mema. Mawasiliano katsi mema mwananyasi, marahaba mendji, wadjitamka, yapvo apvasa inu ngaridjo nika ntonto o mrongoo, uliho ye minuit, yisa irungu, ngaridjo nika ntonto, yapvo ngamdjuo ukana, yende bwana harusi wa shuhuli ya leo inu, ngaridjo pveha antenne ho Poitiers, ntonto ngudjo djitamka. Naam, fundi Badrudin. Ntonto, salamu alaikum. Asha, alewe fundi ndawe, ngauna mrongoo ntonto, harumwa mpango watru wa leo. Endelea. Naam. Rinikezo mkaraba, nda zinu za hadja zinu, ntonto, nda zinu za hadja zinu, hele djawabu la Ali Amani, laka ulindiwa ne mahakimu, hadjibu favorablement, haruhusu apvo nge Raisi Ahmed Abdallah Mohamed Sambi, yarohe, yende yatsahe ile dzihiro, hastehi yeze sharia, hunu apvasa inu, nge lazimu wo Sheikh Salimu ya exécuter, yadunge amri ya président wa tribunal. Ngaridjo rambe, inu première victoire ya mahakimu wanu, inu première victoire ya mahakama yahatru. Tonton, harumwa zinu ambao kudjara vuza bure. Tonton, ngauna mrongoo. Marahaba mendji, eza mwando ngarishukuru Komori na tsena ngaromba Mwenyezi Mungu karido kaha windji, reshinda reomba Mungu aregeze ndjema baba ne sharia tsi pvanu, do karido labu haze mbizi ziye, ripareze ndjema. Minhu ndeza fundi, na ula mndru ikao hakawakili ntsi yahatru, hakaufaya ntsi yahatru, hapve ntsi yahatru usheo. Pvondze no ndani, na ushinda hakana uaminifu, wa hwaminilwa ne ze ntsi, hausitiri ntsi yahatru. Hadjao, hatru pvale ne ze ntsi. Tonton, dakika, tonton, rimwambie na ukana namke djumwa upartager umpango watru unu, haukana ola mvulana mwananyasi, toujours nge en actif iho Villepinte, harimwa eloteli na hunu hapara mwananya wasaya tsena, na mwende mwabonne harimwa ze chaîne zahanyu, 24 Heures za Comores, harimwa YouTube, ye Facebook FM, ye Agba TV, nana ye FCBK, na mwabonne ha windji, mzidi upartager ompango hatru. Naam. Mwenyezi Mungu amwinze tu muhimu, hai, au mwinze shershe Kurani au haraka. Je. Tena Mwenyezi Mungu namhatimishe au haraka, hai, yatsoneze ndzia za ushinda, yaziye ye televizio yaho wa Komori. Eza sa izo rombe ndo kaya, hai, oni wa ina mna Wakomori, hao wana hatru ikao wadungia ye ndzia inu, ine ndzia randza weka waidunge. Ridjiwa ne ze ndrongoo izo, ikao ndizo président yazifanya, izo ndizo si rizandzao. Apvo ala hakika nguono kaya kayiri yafanye hazi yahe namna lazimu, yake pvadzima no Wakomori. Hauka haina mndru ikao ngena idara ya hazi, hau idara ya ministère ikao ngufanyo wandzo wake pvadzima no Wakomori, na tsuonesa uaminifu ila namna ikao ndo Wakomori wazitsahao, pvapvanu shika mtsuta uka fulani au fulani. Pvanu se shari hatsi pvanu ndo wabebu hao, nda zila mbi ikao ngazidjiriso maraya, tsi nda la mavuna, Wakomori wayazunguhao ni kwahe, ze mali ne za ilimi, sha tsi nde zila twama za utona na la mariziki ikao Mwenyezi Mungu wayari hatsi za harumwa entsi yahatru, sha ze mpindrongo zo zontsi na utsilwa piri zo. Tonton, zerante dakika, zerante dakika, rinike Papa Arcade, randzi nda iho video lebe, Papa Arcade. Naam, Asumani Madi wadjikubali uparwa mbaba Arcade, randzi nda iho video lebe, ngamdjokana usiku wa leo inu, ngaona zo hamba, harimwa mpango watru wa leo. Hadji Asumani Madi. Marahaba mendji, mwana wa Badrudin. Assalamu alaikum. Alaikum salam. Mtsaha samaha ukaya ngamina wakati mwindji ikao karidja wahiradja mwa ze barnamaji zinu. Sha ngasi ndawe, ngasi ndawe. Kaudunga mwana wa Badrudin. Marahaba. Shila marahaba. Ya ukaya ntsina zindji za utaja, djambo usiku wa leo inu tsondo soka mubashira marahaba mwana wa Badrudin. Aya, zitahidi ikao ndo wazifanya randzi nda makati yala hata udjo hondo apvasa. Ye suala linu, lahenda hata ya mndru adje liya wandru ikao wakahamba ndrabo, leo ye heri ya hadja. Hauka inu heri mwana wa Badrudin, na si ngarivoshao marahaba, na uonesa ye jitihadi ikao ndo wazifanya ukaya, rika pvadzima nawe, na ngasina pvadzima nawe, riwesheya marahaba, si wandru ikao riudungu mbingoni, haini pvahanu ikao ndo wendao, mwana wa Badrudin, na riweshelao marahaba na ushukuria, ya unesa ukaya, ngariombao Mngu ya ukaya, opvanu ikao ndo le swala lila hadja, na e hakimu ikao ndo yakane ze ndrongoo zinu, ngaridjo henda akazitimu ha heri, watsiredjei mbingoni, opvanu ikao ndo zaka za pvanu mwana wa Badrudin. Ngawede. Wesheleya marahaba wananyasi ikao ndo majuge, wadunga le suala linu, wadunga, wautrendeya, wadunga, wadunga mbingoni, ya ukaya, wawesheleya marahaba, na uraha watsiredjeze, tsi mpaka riono Ahmed Abdallah Mohamed Sambi, haroha hende hata hazi hiro pvondze, mwana wa Badrudin. Wanu wandru wa sharia, warumiao ndrongoo za kisharia, warumilwao sharia, pvao warumiao sharia, baishe, owindji no wahatru si ritsuhelewe sharia, ngaramba ukana, wo uhonde, wo ule ntsihu 28, Raisi Sambi hafanya maha 5 wa prison, leo inu, ntsihu 28, warongoa zo nao. Sha hunu wadjau, ngapvo ila ya ukana, wandru kwatsulinda Sheikh Salimu yadje yambe oui, hau non, Sheikh Salim ngulindwa yadje exécuter. Nanoka, eka hende kinyume ya izo, yapvo ngundo yatriye balbala indru djina, harumwa ye mahakama yahatru, sha pvo wadjau, yapvo ngu pousser ye mahakimu wanu wafanye face ho pvondze, ili wandru wafanye mashtaka. Dada, bwana Papa Arcade. Mwana mwa Badrudin, ngasina umakini ukaya Sheikh Salim kana udjuwa ele lingoni mwe sharia shahe ntsi yahatru, opvanu ikao ndo zakaziwa, lazima yastehi wa Komori, yastehi sharia sha Komori, haukaya leo, riwono ukaya hakika, usiku wa leo inu, ye mahakama yahatru, nano wandru ikao ndo wadunga ze ndrongoo zinu, wasihao ye sharia, waende onisho, na uonesa ukaya holiho, ndo heli ikao ngwandzao ze ndrongoo zinu zitsende pvondze, ili watsidjo djiriana na zaibu zahao, ngasina umakinifu ya ukaya, opvahanu ikao nde mndru ule ndo yatriye ye signature, yedjo ndjia, na mwana wa Badrudin, ngasina cadeau ikao rilazimu ukaya leo ndo yaka ulazimu ke hure ya kiemba, sha ke ya lazimu usiku wa leo ndo kaze kofia. Tsikaze kofia, tsikaza kifoma mdji, Hadji Asumani Mmadi, tsikaze kofia kifoma mdji kwezi. tsikaze kofia, tsikaza kifoma mdji kwezi, baishe mi motro wa pewu. Hakika mi wone heli kauli wekaza. Sha leo ya kulazimu ke hureya, hupvana na bushuki, uonesa uzwamana wahaho, na ukaya si wa Komori. Ikao ndo rihwazao, rihwimilia dingoni, na haina djuba ikao ngodjo kaza wivai mwana wa Badrudini, runike nafasi wivai. Asha, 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 ntsidjo tsambwa zambwanya fulani kadha, marahaba mendji Hadji Asumani Mada, jibol paro mabarakadi, randzi da iho Video Label, o wakati ngodjao, hau pvwadzima, ngaridjo ka pvwadzima. Tonton huishi Asumani Madi, ya jibol paro mabarakadi, randzi da iho Video Label. Ngarijibu wale namna kama Wakomori, kama tuelezo, kama ni shohato Wakomori babu. Bani ngarijibu wale ze ndjema. Haina mwana Mkomori udjofanya ndrongo ndjema, awone pvadzima ni Wakomori. Izo ndizo rizandzao. Shama mwe shariati matsuka ngaritsaho, fulani kadha, fulani kadha, pvanu, ngari ridjo izo, ridjo djiwa ndizo. Yoka haina mwana Mkomori udjorenga zo amana za hutswana no Wakomori, yazitekeleze namna lazimu ikao, udjoka pvadzima no Wakomori, Wakomori kwa, urelewa na mafundi Badrudini. Ngarelewa nao. Tutunde ze ndrongo zinu za hutswana no upvehunu. Woka wende wamhati fundi pvala hata, rangwe mahela hata ene nenu. Eka Mwenyezi Mungu ajaliya wandru wana wahao, wa ize Mwenyezi ile kele ya wandru waelewa ka, ilazimu warenge ze dhwamana zao namna lazimu. Apvo ngwadjuka pvadzima no Wakomori, au kaka wana mdru tsu renda nayi. Sha pvo holiho waelewa. Wafanya uka ngwazo wake pvadzima no Wakomori, eni ya Mungu na wapve ndzia idjuka ndjema ngwadje ile ze ndrongo zinu, zike, zikiri ha uharaka, hata fundi ele zungu ele dzihiro, tsi fundi na haina piri zo eka udjo na mwana Mkomori. Muna mitsa kufa kuna ta wandru washinde, wala we pia wandru wake na uhuria, wake tranquille waredjeze famille, eni ya wandzo romeno uka, haina wakati ridjo ka pvadzima ne mipango yatru inu, hata Mungu adjo djela ze ndrongo zinu zimkinishihe. Na ntsodo twaze dua, ntsodo ta Fatiha, za hutswana na Kurani yapvo Wakomori wejimlifu hao, rido soma ze kulu wamba uneza indiri, riombe Mungu adjele ze ndrongo zindzi, zishinde ze ndrongo mikao, Wakomori kwa zuzungu hao. Haina mdru djo zininga, uroho ya upvewu au nia ya upvewu ka ze ndrongo zinu zitsi, zitsendo na miala ze Wakomori wa zizungu hao, Mwenyezi Mungu amwelesha sha Kurani. Leo mafundi Badrudini. Inga haina wakati ridjo timiza mipango. Kutswana ne mipango, eka tsi renge antenne, eka ndja renge antenne, ukade namna iyo, ino antenne ya ho Wakomori ujimlifu wa hayo. Haina djo djailiwa. Inga haina wakati ridjo timizi ize siku zinu. Hata ngwadjo djela ze ndrongo zizi kaze kifa uharaka. Ngwadjele fundi ende apara le dzihiro. Na ntsodo ta ze Fatiha, ntsodo ta ze Fatiha, wone ze dua Wakomori ujimlifu wa hayo. Rido shinda haina mdru ya soma rebeha. Ngwadjele ze ndrongo zinu, zishinde zipare dala ha uharaka fundi ya roho, ende apare le dzihiro. Na haina mdru djo zininga upvewu, hau djo zininga nia pvewu, endzia inu ika mdru wana waidunga, hau kama mama ho wana, waelewa uka ze ntsi zibadiliha, wana, wenyi ze ntsi ndo wendesa ze ntsi zahao, washekezao ze ntsi zahe majirani, na izo ndizo rizandzao, warenge ze dhwamana zao wendese ntsi, wasidje wakubali wandru ikao ngwadjo ze twabia zahao, ka wotsi wandru wa twabia ndjema. Rene wanu wotsi wandru wadja wakati mzaini uwo, hadja rangwe mahaya ilo na yezi, harenga wata ho dingoni, kwatsu msari da ndrongo djema sha upvewu uruvu. Enga wo wana, surtout na wale ulo na ze ndzia za shimahakama, na wafanye hazi yawo namna lazimu washekeze ze ntsi zahe majirani waone hali ngoyi, enga wo ze ndzia ikao ndo wazidunga zinu. Zinu ndzia ikao Wakomori wadjiwa nizo, tsena Mungu ngudjo djenga ze ndrongo zizikiri ha uharaka, zitsilase wakati mwindji. Fundi ya roho hende apare le dzihiro, babu yudu nduni soka kolo wana wasomo, watsidutse majaya yao, wadziwao, wamuonoka kwa sina hata. Hayi, tonton, raha utsilapize, raha utsilapize, baba ngasi ridjuma dalao. Pvanu karitsulapiza, pvanu hutswana na wanu warenda ze ndjema, mwishiyo tsitoroka ye lazimu, wadunge ndzia inu, ndo wamba zidonga wahentsi wa hazi dju, wake warenge ze dhwamana zahao, zahe ntsi yahao waendese. Sha karifumbua wale ka ngwandzo wateze fikira mbi, ze fikira mbi za umenya ntsi, hauka, relewa na mafundi Badrudini. Hauka pvanu Wakomori esha we hantsi pvanu ndizo, esha wa hatso, roma mareni ra hunu, ribabu hao, doka, ndeze mbi wa bolose dhwamana wazifanyao, ngwadjele ziziye, relewa na mafundi Badrudini, renge we zorombeao, doka ndzia inu, ridjiwa niyo, ngasi pvadzima si niyo, ngudjo djela, ho Wakomori jimlifu. Ro walo pvondze, ro walo ndani, uhena walo harumwa usongefu, ngwadjele ze tabu izo zilawe. Ripare za hairi beni zo ro zizungu hao, ngwaritowa harumwa ze nyisongefu. Walawe ze twabia mbi ne ze roho za pewu, za ukando ina dola, ziyeka ngwarendza uka ngweshiyo, tsiyo hata wala wanadamu ikao, ngwendo za mbio wa asubuhi wazungu wa mariziki, na ni arisoma da wanu walo poro, Tonton, eka ngona, tonton, eka ngona risala ya ubesha Sheikh Salim, harimwa le suala linu. Izo ndo kana tsoelewa. Ya okana ba hawa wo yuwaye. No wasomo, ngo so ujize wa wasoma. Eka iba he asomo. Na dunzo wa juhu, ya dunzo wana bezo nizo Komori wasandzao. Ngarandzao ze ndrongo zinyongohe. Na dunze nzie kando wa juhu wahe, waidunga ba, nge yaona hamindji. Haono mabaya mendji, haono tabu zindji, haono mafuko mendji, ngawe lazimu, yana le shetwani ya tsawe tabu za ujobu ubasu we masiwa. Lelo, na nenge nasema liwazi, rabawi, na kera zimane, no wajuhu wahe wao. Yenzi wajuhu wahe waidunga, yo ndzia, ikao Wakomori ho jimlifu wao, ngo wazimani yo na sima, no hena wakati, wanu wajodo timizi, haina mipango ya husana wasi wanu, na ndo tase dua, ndo tase dua, Wakomori ho jimlifu wao, ndo zireha. Mwenyezi Mungu aiweza khairu, Mwenyezi Mungu ajele hedi toka kinyume neze ndrongo za hentsi ya hatru, Mwenyezi Mungu ambite, ya mwere sharia Kurani. Lelo wana mufundi Badru, ala miyambi, ya kusona na udhulumu wana wa Komori. Lelo wana, surtout ndo wanadamu ikao watilo mo prison bure. Mwenyezi Mungu awaweza kheri wengereze famille. Ngwajele ze ndzia zinu ikao, o wana, hao wana, shi watu wazidungu zinu. Ya ukafundi Sambi yala wende azungu, yezi iwa jahengare famille yahe. Iruze eloje na haina mndru ka kinyume niyo. O mndru wa peu kia sotoka. Enge wa hena, izo ndizo kauka sibazi, ngasibazi mana wa Komori vanu. Yeye na wone haya yelewe, ba nge na wajuhu nge na wana. Mweke ke jokiri yeye waye. Atona tsidji mndru familia, tsidji mwana, tsidji nini, dakika ndzima maguve ho prison, no mndru kozo ka ulala. Uelewa na juzi mndru rangu, unu tsa inomba tsidji mahamintsa, tsidji mahamingavi, ze tsumu na wo mndru ikao, hakana uzoma na hentsi, haka wakili entsi yatru, haheze ntsi yatru sheo. Emana ze siku zino wandru wanu wendowe, weko pamwedze iho, ya wakaembe hazima, hazima, wakaembe mwaminifu, have hale gwela la fimbu rimo, ije neze ndrongo haina nze ya ukaifa wa Komori, haziwaswilisha iho. Awana welewe, warentsi ndrongo zo ukukuru, wake mazima ni wajuhu, lelo wana mafundi Badrudini. Marahaba mendji. Wale wale wake mazima ni wa Komori. Marahaba. Lelo ni zo Komori wasanza weka mwa wenze. Marahaba mendji tonton, wa timizi, wo mpango wa hatru, wangalizi watukufu wa Facebook FM. Ngamdjo risamihi, nyi wandru ikao ngamriparao, hukana ye saa 6 ihisa iwaswili, yapvo o mpango wa hatru uhisa ukaza kifu, nyi wandru mwaripara, mtsoshindwa urenga e antenne, ngamdjo risamihi, e saa 6 ihisa iwaswili, ngaridjo redjeleya na harumwa mipango ya hatru mindru adjina, sha usiku wa leo nurisa, riba mpango wa hatru wakana tonton, aisa rongo. Mndru aka raisi. Na unomba élégance. Au respect. Abdallah Abdou Hassan yadjikubaliya parwa agwa, ye raisi mzamani Ahmed Abdallah Mohamed Sambi hafadhahullahu wa raahu, Docteur Abdou Salam Abdou, Mohamed Ali Soilihi yadjikubaliya parwa Mamadou, nodjuse matso tsanga lwanza ya twatasha maghfira, heze baraka lahe, le kume la hari linu, Mwenyezi Mungu yawape maghfira, Mwenyezi Mungu yawarehemu, ndo mtume, yapvo mutsanganyiha damina, Madame Ségolène, la dame de fer, randzi ndahiho Villeneuve Saint-Georges, na neze famille, bila shaka, ye mwanamshe wahatru, Fleur de Cœur, ha dzina la na Joe, randzi ndahiho Marseille, si utsanganyiha pvwadzima, rimbushiriyani bahati ndjema, miadi apvo nge, ndo siku pvamodja. Ahsantum. Le DFI, le mahakama, ne dini, ne diplomasi. Wajabo wa udziro ubaki harumwa mahakama. Ake mahakama mi nde dhwamana wahayo. Sha tsina udjo mdjaze ndrongo za mahakama. Yo tsina. Sha mdjo para, président ya kuza pe, ya kuza. Ekazi djandro, alhamdulillah. Shikazi djana ya wanga mi responsable. Tsi coupable, mais je suis responsable. Na pvo tsina mdjo mdjaze ndrongo za. Ndapvo yo ngamumakinisho. Na humtoreani, muzise ono mahakama, randzi Azali 1, Azali 2, Azali 3. Eka ngapvo procureur hauzi do futa mikati paro mpara. Juzi wamba ukana mdjo pare président wa Cour d'appel. Naam. Juzi wambia majuji ka mdjo mpara. Ba izo kweli. Ngapvo suala kuno nono harumwa mahakama. Aka emaendeleo yahatru yatsahao, émergence kena henda, eka kartsansi ya mahakama. Upande wo ngapvo plainte zindji hadisarisi. Zahe maraya, zaho wadjeli wadjo pvanu. Ngapvo ye hazi ngiyo yapvo, lazima rendele. Nupande wa Sambi, mi raisi wa daula. Hama ndo kwa ka raisi. Yapvo ila élégance yangu na mele kabasa tabaka. Hata. Na mi ngamwombo Mungu eza muhundra zitsihundre Mkomori, hususa mndru raisi. Maranzi, maranzi rishi. Amba rishi. Upande wa Sambi. Hama ndo kwa ka raisi. Yapvo ila élégance yangu na mele kabasa tabaka. Hata. Na mi ngamwombo Mungu eza muhundra zitsihundre Mkomori, hususa mndru raisi. Redjeza rishi. Hama ndo kwa ka raisi. Yapvo ila élégance yangu na mele kabasa tabaka. Hata. Na mi ngamwombo Mungu eza muhundra zitsihundre Mkomori, hususa mndru raisi. Redjeza rishi bwanzani. Eza Sambi. Sambi. Mi raisi wa daula. Hama ndo kwa ka raisi. Yapvo ila élégance yangu na mele kabasa tabaka. Hata. Na mi ngamwombo Mungu eza muhundra zitsihundre Mkomori, hususa mndru raisi. Ndo upande wa ndo. Yapvo ila élégance yangu na mele kabasa tabaka. Ngapvo ye hazi ngiyo nao, lazima rende. Nupande wa Sambi, mi raisi wa daula. Hama ndo kwa ka raisi. Yapvo ila élégance yangu na mele kabasa tabaka. Hata. Na mi ngamwombo Mungu eza muhundra zitsihundre Mkomori, hususa mndru raisi. Redjeza rishi bwanzani ba ntswele wanu. Reza ho wadjeli wadjo pvanu. Ngapvo ye hazi ngiyo nao. Redjeza rishi, redjeza rishi. Nupande wa Sambi. Mi raisi wa daula. Hama ndo kwa ka raisi. Yapvo ila élégance yangu na mele kabasa tabaka. Hata. Na mi ngamwombo Mungu eza muhundra zitsihundre Mkomori, hususa mndru raisi. Ewa, amungu shiyo, ya wengu riyo, shele. Upande wahe mahakama, iyo nde mahakama. Pvale mahakama wo ufanye jugement hawo, ngetsija tsibuzisiwa. Mndru ambao grâce hau amnistie. Sha lazima mahakama wafanye zindrwatsi. Nge isuala ya raisi Sambi, yo suala ya mahakama, mahakama ngwafanyo hazi, izo romba Mungu si wasaya ndo ka haraka, ihundrane na shawiri, wandru watwahira ntsi, ani, waelezi ndo kaya, akaba he maneso alio, yanga hukumu. Sha eke mahakama afanyiha, okati nga bazali muzifanyihe, sho kati yo, ngarudunga we. Nyi mdjihundrao iho Kampala, apvo ntsi dju ya Uganda, nyi mdjihundrao iho Kenya, Nairobi, nganyi Dar es Salaam, wadjau, pvo ntsi dju ya Tanzanie, nyi mdjihundrao iho Moscou, ye mwanamshe wangu Docteur Nadhra, hamba ngurudungu, wadjihundrao Ankara, pvo ntsi dju ya Turquie, wadjihundrao Vienne, nana wadjau, nyi mdjihundrao New York City, nyi mdjihundrao Montréal, pvo ntsi dju ya Canada, o wadjihundrao China, nana nyi mdjihundrao Antsirabe, mwamba nganyi pvanu, nyi mdjihundrao Mayotte, nyi mdjihundrao Mweya, Mshokodju, wadjihundrao Misiri, o plasi dju ya Misiri makati yanu, ngapvo wadjihundrao Mkirashoni, nyi mdjihundrao Sangani, nana nyi mdjihundrao iho Shitsangani, o wadjihundrao wadjau Ikoni pvo Bishoni, hawa ndjema ye Ndzaburda, ngwaidungao ye makati yanu, wadjihundrao Marseille, nyi mdjihundrao harumwa ulemengu kamili, ngari mbushuriyaoni bahati ndjema na umri mwema, rimwambiani ukana hasontsi hau pvwadzima, insha Allahu, ye victoire ngedjo hudja, ye makati ndanu ayo, nyi mlo iho Toulouse, mwamba ukana nganyi apvo, nyontsi pia mridungao, hau pvwadzima yeka rizingara ne mata, insha Allahu taala, ngaridjo waswili, ze djamaa pia, salam, ahsantum. Rimwambiani ukana, na mpartage mipango yahatru inu, na mwende mwabonne harumwa ze chaîne zahanyu, 24 heures za Comores harumwa YouTube, ye FCBK, Facebook FM, nana wadjau ye Agwa TV, haukana, ele besheyo, no uyeha, eze mipango yahatru yanu, ngaridjo dunga Doha pvo ntsi dju ya Qatar, mwambia ukana ngamridungao ye makati yanu, nyi mlo iho Dubai, wadjau wadjihundrao Abu Dhabi, ngapvo wadjihundrao iho Sharika, harumwa wadjihundrao Jeddah, harumwa ze Mamlakat al Arabiyati as-Saudiya, nana wadjihundrao harumwa ulemengu kamili, ngari mbushuriyaoni bahati ndjema, ze djamaa pia, salam, Tunisie, pvo ntsi dju ya Tunisie, mwamba ngamridungao, ze djamaa pia, salam. Salam.